Halleluiah. Halleluiah. I dam kim hia guai? Khatvei khut beng ziahziah phot dih ni. Halleluiah. Halleluiah. Cidamna hong pia Topa minthanna tang ta hen. Tuni hun pha ngahsak Topa minthanna tang ta hen. A hoihna tawngzem Topa minthanna ngah ta hen. Haksatna om lo hi lo, haksatna hong gualzawhpih Topa minthanna tang ta hen. I vekpi in Topa zahtakna tawh dingto ni. Tuni lungsim sungah i ngaihsutna tuamtuamte koih kha phot ni. Tuni Kha Siangtho tawh kizom ngiat ni. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kizom ngiat ni. Jesu nang pen a tawntung a kong kisap uh hi. Setkan khat nangawn nang tawh lo in kote kalsuan zo lo hi uh. Setkan khat nangawn nang tawh lo in kote om thei kei uh. Jesu a nangman hong ompih in. Tuni hih munah na hong sem in. Halleluiah. Halleluiah. Jesu khephung na zuat na zahzah, Kha Siangtho na hopih na zahzah nang tungah vangliatna hong kilang ding hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho mimal kim hong hopih ngiat ta hen. Tuni na puak van gik bang hiam? Bang lunghimawh kawmsa in hih teng zuan na hiam? Jesu Kha Siangtho in na hong sem ding hi. Kha Siangtho in na hong sem ding hi. Halleluiah. Nang kisam ing. Kha Siangtho nang kisam ing. Amen. Tua kisapna lungsim khempeuh tunglam en kawmsa in Kha Siangtho Pasian hoihna pulak ding hi hang. Setkan khat nangawn nang tawh lo in kote kalsuan zo lo hi ung ci ngiat ni. Amen. I leitung mitte si dih hi hang. Tunglam en tawh in a Kha Siangtho tawh holim ngiat ni. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Amen. Jesu aw nang om kei lecin kua zuan kua bel ding ka hiam? Ka lungsim van gik khempeuh kua kiangah sungkhia ding ka hiam? Nang kiang lo pai nang, nang kiang lo lungmuanna ding om lopi. Khatvei bek hong kisam hi keng Jesu, a tawntung hi setkan khat nangawn. Jesu aw nang om kei lecin kua zuan kua bel ding ka hiam? Ka lungsim van gik khempeuh kua kiangah sungkhia ding ka hiam? Nang kiang lo pai nang, nang kiang lo lungmuanna ding om lopi. Khatvei bek hong kisam hi keng Jesu, a tawntung hi setkan khat. Jesu aw nang om kei lecin, Jesu aw nang om kei lecin kua zuan kua bel ding ka hiam? Ka lungsim van gik khempeuh kua kiangah sungkhia ding ka hiam? Nang kiang lo pai nang, nang kiang lo lungmuanna ding om lopi. Khatvei bek hong kisam hi keng Jesu, a tawntung hi setkan khat. Jesu aw nang om kei lecin lungsim khempeuh tawh. Jesu aw nang om kei lecin kua zuan kua na maipha kong zong hi. Leitung late sang kei a ding na manpha zaw. Jesu aw nang om kei lecin, Jesu aw nang om kei lecin kua zuan kua bel ding. Ka lungsim van gik khempeuh, sungkhia ding ka hiam? Nang kiang lo paina, nang kiang lo lungmuanna ding om lopi. Khatvei bek hong kisam hi keng Jesu, a tawntung hi second khat nangawn. Topa hoih hi. Amen. Lungkham hun in a mite huh a, amah a bel mite limtakin kem hi. Sun le zanin ihmu lo, lusu lo in hong ci, i khe ta zangsak lo a khut tawh hong le. Itna tawh, itna tawh kei hong sam den Jesu. Khitui tawh na maipha kong zong hi. Leitung nate sang kei a ding na manpha zaw. Jesu aw, Jesu aw nang om kei lecin kua zuan kua bel ding. Ka lungsim van gik khempeuh. Oh, Jesu nang bek hi kong kisap uh. Amen. Nang kiang lo paina, nang kiang lo lungmuanna ding om lopi. Khatvei bek hong kisam hi keng Jesu, a tawntung hi second khat nangawn. Topa hoih hi. Lungkham hun in a mite huh a, amah a bel mite limtakin kem hi. Sun le zanin ihmu lo, lusu lo in hong ci, i khete talsak lo a khut tawh hong le. Itna tawh kei hong sam den Jesu. Khitui tawh na maipha kong zong. Amen. Leitung nate sang, leitung nate sang kei a ding na man. Tua Jesu hoihna pahtawi ni. Amen. Jesu aw nang om kei lecin kua zuan kua bel ding ka hiam? Ka lungsim van gik khempeuh kua kiang a sungkhia ding. nong musak nong zangsak hi. Amen. Sil le ten ding nong gual hi. Ka sabuai tungah nong lui hi. Ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Topa hi sa kei. Topa hi sa kei nong phawk. Kei in kua hi lel ka hiam? Kei in kua hi lel tak ka hiam? Oh. Kumpi lian pen pa kei hong itna. Mitmuh thupha hang kei. Mitmuh thupha hang bek hi. Na hoihna kiciangtan thei kei. Wow. Hey. Kam gen zo lo. Tua tawh Papa tawh. Wow. Yeah. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kicing hi. Amen. Wow. Ka kammal teng cing zo kei. Nong itna lian, nong hehpihna lian, nong itna kicing hi Topa. Wow. Amen. Ka hun khempeuh na khut sung hong ci thei, a tawntungin na kei tung na hoih hi. Hauhna tawh lei thei, hauhna tawh lei thei hi lo. Dingding huih siangtho nong pia hi. Guahtui nitangte zong nong pia hi. Haksatna ka thuak hun ciang, haksatna ka thuak hun ciang, na itna kiam hi tuan lo. Amen. Na hoihna thuk zaw nong musak Topa. Praise the Lord. Wow. Topa hi sa kei nong phawk ding. Oh. Topa hi sa kei. Kei in kua hi lel ka hiam? Kei in kua hi lel. Amen. Topa hoih lua ci. Amen. Wow. Wow. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Na hoihna kiciangtan thei. Kam gen zo lo tampi om lai hi. Amen. Oh. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing. Lungdamna khitui tel cin thei. Oh. Amen. Ka kha tawh lungdam la sang kong phat hi. Khutte lam to in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om ci thei. A tawntungin na kei tung na hoih. Hauhna tawh lei thei hi lo. Amen. Dingding huih siangtho nong pia hi Topa. Guahtui nitangte pia Topa hi. Tua Topa pahtawi. Amen. Halleluiah. Haksatna ka thuak hun ciang, haksatna ka thuak hun ciang, na itna a kiam, na hoihna thuk zaw nong musak Topa. Praise the Lord. Wow. Tua Topa pahtawi. Topa hi sa kei. Kei in kua hi lel ka hiam? Amen. Amen. Wow. Halleluiah. Mitmuh thupha hang bek hi kei. Mitmuh thupha. Ka gen zo lo tampi thupha pia kei. Lungdamna khitui teng. Nang tungah Topa hoih hi. Kei tungah Topa hoih hi. Tua Topa pahtawi khawm ngiat ni. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei. A tawntungin na kei tungah na hoih hi Topa kei tungah. Amen. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei ading kicing hi. Lungdamna khitui teng cin zo kei. Amen. Halleluiah. Amen. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei. A tawntungin na kei tung na hoih hi. Khatvei lai na hoih hi Topa. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Amen. Kei tungah hoih Topa. Na hehpihna kicing hi Topa. Wow. Ka kammal teng cin kei Topa. Nong hehpihna kicing. Oh. Yeah. Halleluiah. Halleluiah. Ka ha he. A tawntungin na kei na hoih hi Topa. Na hoih hi Topa kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei ading kicing hi. Lungdamna khitui teng cin zo kei ka kammal teng zo. Amen. Oh. Khutte lamto in kong bia hi Topa. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei. A tawntungin na kei tung na hoih hi. Topa hoih hi. A tawntungin Topa hoih hi. A tawntungin Topa eite ading hoih hi. A tawntungin Topa eite ading thuman hi. A tawntungin Topa eite ading thuman hi. A tawntungin Topa ompihna kicing hi. Halleluiah. Tua Topa Kha Siangtho khatvei khut beng pahtawi ziazia ni. Amen. Thuman Pasian pahtawi ziazia lai ni. Halleluiah. Oh, Kha Siangtho. Amen. Thuman Pasian kikhel ngei lo, na itna lian tel zo hi lo. Sangpen ah kilamto nang bang Pasian om lo. Na pahlemna tel zo hi lo. nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung om hi. A hoih Pasian, nang ading nungta ing. Topa aw, kei lungdam lua ing, kei nong itna gencim thei keng. Amen. Nang na hoih hi, nang na lian hi, na kilawm hi, kam gen zo hi kei. Topa aw, kei, amen, lua ing, kei nong itna gencim thei kei. Nang na hoih hi, nang na hoih, nang na lian hi Topa. Oh, na kilawm hi, na kilawm hi. Kam gen zo Topa aw, kei, Topa aw, kei lungdam lua ing, kei nong itna gencim thei kei. Nang na hoih hi Topa, nang na hoih, na lian hi, nang na lian, oh, na kilawm, na kilawm hi. Kam gen zo hi kei, kam gen zo hi kei, la in cin zo. Amen. Amen. Nong itna kam gen zo hi kei, la in cin zo kei, lamdang lua hi kei. Nong itna kam gen zo hi kei, kam gen zo hi kei, la in cin zo kei, lamdang lua hi kei. Nong kam gen zo hi kei, Topa nong itna gen zo hi kei, la in cin zo kei, lamdang lua hi kei. Nong itna Topa aw, kei lungdam lua ing, kei nong itna gencim thei keng. Nang na hoih hi, nang na lian hi, na kilawm hi, kam gen zo hi. Tua Topa hoihna pulak lai ni. Topa aw, kei lungdam lua ing, kei nong itna gencim thei keng. Nang na hoih hi, nang na lian hi, na kilawm hi, kam gen zo hi kei. Halleluiah. Nong itna kam gen zo hi kei Topa. Nong itna kam gen zo hi kei Topa. Oh, tua Kha Siangtho khut pen pahtawi ziazia ni. Nong itna kam gen zo hi kei Topa. La in sak khin zo kei ung ei Topa. Oh, kam in cin zo kei, la in cin zo kei, nong hehpihna kote ading kici. Oi, shiri la la ba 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 la la la. Oi, shiri la la la. Tua Topa tungah khat vei lungdam kohna lui lai ding hiam? na hi. Amen. Topa na min kong pahtawi hi. Na bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate silung ka gel ciang lungdam luang hi. Ten nang hong phat zel. Topa na min kong pahtawi. Topa na min kong pahtawi. Topa na tawh lungdam ka hi uh. Topa na tawh lungdam ka hi uh. Amen. Na hoihnate silung ka gel ciang lungdam luan hi ten Topa nangmah pahtawi e. Dam luan hi ten nang hong phat zel. Topa na min kong pahtawi. Topa na min kong pahtawi. Topa ko lungdam lua ung e. Topa ko lungdam lua ung e. Amen. Na hoihnate silung ka gel ciang lungdam luan hi. Ten nang hong phat zel. Ang lai-ah ka pom. Ang lai-ah ka pom. Aman kei hong len. Oh, vanglian pan hong ken zan hi tuni a tawntung. Topa in singvai hong hawm a. Amen. Singvai hong hawm a. Topa ka khuavak hi ta. Ka khuavak hong hi ta. Sambang zal na pel. Sambang zal na pel. Vanlau khan hong ken. Lungkham huiki le tuihualte hong daisak hi. Tu ciangciang gualzawhna hong pia. Amen. Topa na min kong pahtawi hi. Topa na min kong pahtawi hi. Na bang a dang Pasian. Na hoihnate silung ka gel ciang. Amen. Silung ka gel ciang lungdam luan hi. Ten nang hong phat zel. Topa na min kong pahtawi hi. Topa na min kong pahtawi hi. Na bang a dang Pasian om lo. Silung ka gel ciang, gel ciang lungdam luan hi. Ten nang hong phat zel. Topa na min kong pahtawi hi. Na bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate silung. Amen. Topa ko lungdam lua ung e. Topa aw, ko lungdam lua ka hi. Topa na min kong pahtawi hi. Topa na min kong pahtawi hi. Na bang a dang Pasian om lo. Na hoihnate silung ka gel ciang lungdam luan hi. Ten nang hong phat zel. Topa ko lungdam ung. Topa nong piak thuphate lungdam ung. Topa, nong piak thuphate lungdam ngei Topa. Tu ciangciang gualzawhna nong pia. Na hoihnate sinlung ka gelh ciang lungdam luan khite nang hong pahtawi ei Topa. Lungdam luang ei Topa, na tate nong tonpih hi. Na tate nong tonpih hi Topa, lungdam ung. Tu ciangciang gualzawhna hong pia Topa, minthanna vangliatna khempeuh nangman tang ta in. Pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Phatna khempeuh nangmah kong pia uh hi. Topa, ka neih lai hun khempeuh nangma zia bang kalsuanpih la, na hoihna hong musak ta in. Jesu min tawh lungdam thu ko in na khut sungah kong ki-ap kik uh hi Topa ka Pasian aw. I vekpi in khut beng ziahziah tu kik ni. Halleluiah. Topa in minphatna ngah ta hen. Tuni biak Pasian in minthanna ngah ngiat ta hen. Tuni in ah eite Pasian in damna hong pia in ah, hatna hong pia in ah, Nipi ni Pasian tungah lungdam ko ding bek hi lo in ah, tuni in ah Jubilee pawipite kham thei ding in ah, Pasian in damna hong pia in ah, Pasian in ah hong tonpih in ah, Pasian in hong kalsuanpihna, Pasian khutmate hangin ah nakpi takin lungdam hi hang cih pulak nuam masa hi hang. Tua hi in ah tu kum ai ding in ah kha 10 sitset Pasian in hong tonpih in ah, hong gualzawhpih ngiat in ah, tuni in ah July kha ni masa ni ciang a hong tonpih Topa tungah zong lungdam ko ngiat hi hang. Bang hang hiam cih leh hih hun sungah, tu kum sung bang a diakdiak in ah nat le sat ahi zongin ah buaina, hamsatna tampi tak om a, ahi zongin ah tuate khempeuh Pasian in ah hong gualzawhpih ngiat hi. Amen. Pasian in ah hong kantanpih ngiat hi. Topa tungah lungdam ko hang. Tua hi in ah tuni theihsa mah bangin ah Sia Thang Boihte nupa innkuan Pasian nasep zawh ahi zongin ah, nupa kiten zawh kum 20 ahi zongin ah, ama pian kum, kum 45 ahi zongin ah, lungdam kohna pawipi Jubilee te kham thei dingin ah Pasian in ah hun manpha, hun hoih, hun piak Pasian tungah lungdam ko masa hang. Tua hi in ah Jubilee hun paizia ding a masa in ah pulak nuam ing. A masa in ah panmun lakna hun hi ding a, tua sungah Upa Pa Tuang le Upa Pa Kam Pau in ah lan tawi in ah hong lut ding uh hi. Tua sung in ah upate in ah a nungah hong zui ding a, tua khit ciangin ah Zamphuate in ah hong zui ding hi. Tuate nungah innteekte, meltheih tanaute in ah hong zui ding a, tua ciangin ah panmun a lak khit uh ciangin ah innteekte pawlpi in ah lungdampihna, pakpiakna, pawlpi tung panin ah pakpiakna hi ding hi. Tua khit ciangin ah khuaimei tawite ahi zongin ah lan tawite hong lut ding a, tua ciangin ah Jubilee lan phuhna, meivakna ahi zongin ah, zamtumna ahi zongin ah, tua bangin ah hun zangto ding hi hang. Tua khit ciangin ah pawlpi panin ah khuai-a lungdampihna Jubilee khuai-a ngai ding hang a, tua khit ciangin ah birthday cake atna khangnote in hong makaih ding hi. Tua khit ciangin ah pahtawina hun ah ZBCA panin ah hun hong la ding uh a, tua zomah innteekte in ah Sia Thang Buai ahi zongin ah meltheih tanaute sung panin ah pulak nop bangbang, gen nop bangbang, lungdam kohna hun ahi zongin ah amau hong zang ding hi. Tua khit ciangin ah pawlpi khuai in hong zom kik ding a, innteek thungetsakna, Sia Reverend Pa Khan Mung i thungetna tawh Jubilee hun man ding a, tua khit ciangin ah pawlpi i hun maban i neih laite zomto ding hi hang cih pulak nuam hi hang. Hih panmun lakna, panmun lakna hun sungin ah Hallelujah chorus kisa ding a, tua sungin ah mipi dingto ding hi hang cih zong pulak nuam hi hang. Tua hi in ah i hunte a kipan toto nuam hi ta a, i vekpi in ah dingto in ah Hallelujah chorus hong kihong ding a, tua sungin ah Upa Patuang le Upa Kangpau in lan tawh hong lut ding a, tua nung a upaten zom ding, Zampawten hong zom ding a, innteekten hong zom ding hi cih i hunte tua bangin ah zangto ding hi hang, i vekpi in ah dingto ni. Mipi ding lai ding hi hang. Tu-in ah innteek pawlpi panin ah tuni-a Jubilee la Sia Thang Boih te nupa pakpiakna hi ding hi. Lungdampihna khut beng ziahziah ni. Tuna a baninah lantawite le khuai meithawite hong lutna hun hi ding hi. Khutbetna tawh muak ziazia ni. Tuna Jubilee zamtumna hi zonginah, lanphuna hi zonginah, meivakna hun hi ding hi. Khai le, khut beng ziazia ni le. Tuna vekpi in ah tu kik ni. Ina a banah lungdampihna Jubilee la khangnote tung panin a ngaisuak ding hi hang. Topan khangnote a thakin thupha piaksak semsem ta hen. Tunai hunte ban a paito ding hanga birthday cake atna hun hi ding hi. Khangnoten panmun la dinga cake atna Sia Thang Boih te nupan hong nei ding hi. Khangnopite khutbetna tawh muak ziazia ni. Limtuak ei mate guai. Amau bang a ci khawng ling san kei lo maw? Ai vele, i hunte a ban a paito ni inah, tuna a ban a pahtawina hun hi ding a, ZBCA panin ah lungdampihna pulakna hi zongin ah, gennop bangbang ZBCA te hun na pia ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Hai le, tuni inah ZBCA gambup min tawh na khut tung len masa ing. A diakin ah ZBCA Mother Teresa pawlpi bup tungah i Topa kiang pan hong pai nopna thupha hong tung ta hen ci-in masa in ah thupha hong puak masa ing. Tuni in ah ZBCA President tawh ka neu in hong pai ding ci-in a gelsa sitset hi in ah, ahi zongin ah khuahun hoih lohna tuamtuam hangin ah, kumpite kiang panin ah, tu laitakin ah khualzin gamvak, zin thei lo ding, vanleng tawh koimah kipai thei lo ding cih hong om ciangin ah, tuni in ah lunggulh mahmah ta leh hong kipai thei lo suak ahih manin, gambup min tawh Jubilee lungdampihna ahi zongin, biakinn project fund piakna ahi zongin ah, a nei ding suak hi hang. A masa in tuni in ah Sia Thang Boih pian kum ahi zongin, Pasian nasep kum ahi zongin, nupa kiten kum ahi zongin, lungdam kohna pawipi hong khamna ah ZBCA gambup zong kilungdam mahmah ahih manin ah, lai-ah lungdampihna lai le a cihtak loh hangin, vok khat tawh lungdampihna nei ding ci-in ah OB in ah thukhensatna nei hi cih a masa in gen nuam ing. Zomi Baptist Churches of America, ZBCA, affiliated to Baptist World Alliance, affiliated to Christian Churches Together USA, affiliated to North American Baptist Fellowship. Certificate of Appreciation presented to Reverend Ngo Suan Thang and family, ZBCA Home of Tulsa, in grateful appreciation and recognition for your tireless effort and celebration of birthday, wedding, and pastoral ministry anniversary. Psalm 33:12. Blessed is the nation whose God is the Lord. On behalf of ZBCA, Reverend Dr. Tun Cin Kap, President, Reverend Pau Khan Khai, General Secretary, November 1st, 2020 ci-in ah, hih lungdampihna lai tuni in ah dam in ah i khak ding a, ahi zong tuni in ah mipi mai-ah sim nuam ka hi. Ahih leh tuni in ah biakinn project tawh kisai i lamkhopna ah, a masa pen in Bowling Green hi in, tuate Nashville hi in, tua tak ciangin ah Pensacola hi in ah, tuate Lincoln hi in, tu-in ah a ngana biakinnpi lamkhopna ZBCA Home of Tulsa pawlpite tungah Topa thupha hong tung ta hi ci-a masa in gen nuam ing. In ah tu tungin i ngaihsutna ah December kha ciang hi ding ci ngaihsutna hi napi in, Pasian hehpihna tawh mipite kithalawp in kipiakhia ziahziah ahih manin ah, tu-in ah sum le paite hong kim ta a, tua ciang hi leh dollar 80,000 bang hong pha in ah, Kawlgam sum bangin ah a gen hi lehang teng 1000 bang a pha hi mawk hi. I mapan khopna, i khut kilet khopna, i mainawt khopna pen gah nei limci le manpha mahmah hi cih tua masa in gen nuam ing. Den ciangin ah ZBCA OB tangin ah Treasurer 2 ahi Reverend Ngo Suan Thang in ah ZBCA Home of Tulsa pawlpite tungah sum piakkhiatna hong neihsak dingin ah amah den ciangin ah hun a pia ding hi hang cih tua hong gen nuam ing. Nakpi takin a lungdam, gambupi mapan khopna tawh tuni in ah ZBCA Home of Tulsa pawlpite tungah dollar 80,000 biakinn lamkhop nadingin ah tuni in ah hong kipia hi cih hong tangko nuam ing. A kik a i lamkhop ding pen Zomi Laizom Christian Church Atlanta pawlpite ahi ding a, 2021 mai kum January kha ni 1 ni a kipanin ah biakinn lamkhopna project fund kipia thei pah ziahziah ding a, ZBCA khawmpi a giatveina i khawmpi July kha ciangin ah i gambup min tawh Atlanta pawlpite tungah piakna hun nei ding hi hang. Tua ahih manin tuni in ah, tu kum December kha bei dong a ding i cih pen tu-in ah sum le pai hong kim ahih manin tu-in ah a hun la in ah tuni in a piakhia i hi hi. A kik a ding pen mai kum January kha ni 1 ni panin kipia thei ta ding a, July kha ciangin ah piakkhiatna i khawmpi ah kivaihawm ding hi cih tua hong gen nuam ing. Tuni in pawlpi malkimte tungah i Topa kiang pan hong pai nopna, damna, hatna thupha Topa in hong tungsak kim ciat ta hen. Tuni a Jubilee la siate innkuan tungah i Topa tung pan hong pai sathau liatna le nopna thupha hong tung hen la, pawlpi mimal kim tungah Topa nopna thupha hong tung hen la, biakinn lam nading a kihel khempeuh pawlpi kim le tuni a ngah ZBC Home of Tulsa pawlpite a dingin Pasian biakinnpi i lamzawhna thupha i sanna taktak kong. Hai le, tuni in ah ZBCA gambup min tawh. ZBCA gambup min tawh biakinn lam khopna upaten sansak dingin a upate sam hi ni. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. ZBCA le a diakin a Sia Pau Khai tungah nakpi takin lungdam hang cih pulak nuam hang. Amau kihel theih loh hangin ah tuni-in ah hih ci bangin ah i vaite nawngkai lo takin a hong ompih Topa tungah lungdam ko hang. Tun ah i hunte a banah paito ding a, inntekte thupulakna ahi zongin ah, lungdam kohna ahi zongin ah, gennop bangbang Sia Thang Bawi ahi zongin ah, inntekte hun a pia hi ni. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Hai le nguai, tuni-in ah Topa'n hun manpha khat hong ngahsak ahih manin ah i biak Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni-in hong paikhawm mimal kim i biak Topa Pasian in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Tutung hih Jubilee ci-in ah ngaihsut kholhpi, gelkholhpi, sawtpi pekin ah a kigelkholh hi a, tuni-in ah hong tangtung thei pan ahih manin ah, hih banga hun manpha hong pia, hun nuam hong pia, hun kilawm hong ngahsak Topa minthanna vangliatna hi ngiat ta hen. A masa in ah ko nupa kong din ma ka gen nop uh zong hong tam sim ahih manin ah, tua teng ka gen ma un ah, pa ahi zong, ka u in ahi zongin ah, ka naute in ahi zongin ah, pulak nop kam khat kam nih a om leh hong pulak hen la, tua khit tak ciangin ah ka nupa un ah a hun nuam takin ah hong lak sawm vet ing hi hong cih zong tua hong pulak nuam ing in ah, ka ute ahi zong, ka pa ahi zongin ah, pulak nop a om leh pulak nop bangbang pulakna hun amaute a sam hi masa tong ei, lungdam ei. Hun sia, hun hoih lo kikal ah hih bang hun limci tak ngahsak i Topa Pasian in minthanna pahtawina tang ta hen. Lungdam hang. Tuni-in ah hong uap, hong pai u le nau, pawlpi mite pan kipan, beh le phung, khua le tui a kuamah tek in ah cingtak lopi hi mah leh, kamsiam muksiam takpi tawh zong nuam takpi in hong kiho thei lo, hong pang kivaimuak thei lo hi mah leh, hih zah ciangin itnate hong lakin, nangma ut, na neihsa uh le na thatangte uh hun tampi pia in ah, tuni-in hih lai hong paikhawm mimal kim Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Kei kong pulak ing in ah, hih lai-ah kong din ciangin ah kuate hiam ci-in ah, hong thei nuam pawlpi mite na hih leh hong thei khin ing in lamen ing. Ahi zongin mun tuam ngam tuam pan hong pai hong uapte ing ahi zongin, ciangin ah pawlpi khat ah i om hangin, a kitel taktak lo zong kiom mai ta hi, Topa thupha tawh maw. Tu-in ah, kei zu zaza huan ci ing hiam, ka tangthu kei phawk pak teng hong pulak tong. Tangthu ka cih ciangin ah, ka tangthu ka tuanthu teng uh kong soi zongin ah, kuaman ka pu ka pate kong soi zongin ah, kuaman hong telsak lo ing na hih mun ah a tom thei pen ing in ah, hong pulak nuam ing. Ka min uh pen, ko ka beh uh pen Nguite hi. Tua in ah, ya, birthday sin, ahi zong Jubilee neipa zong a min nungnung ah Tun Nguite hi, ka min uh pen Nguite hi pah hi. In ah ka khankhiatna uh keu Vangteh panin ah, khangkhia in ka pute uh Vangteh pan hi in ah, hei lei ah ka pu ka pate uh a na khang. Tu sung panin ah, a khang dang teng pulak nawn lo tong in, ka pa Thual Za Lang hi in, ka nu Vum Cing hi. Ka pa Thual Za Lang le ka nu Vum Cing i sung panin ah, Laitan ta 13 mel hong mu in ah, nga in hong nusia khin in ah, tu takin liat dam lai-in, ka nu in hong nutsiat khit ciangin ah, ka pa in zinung hong neih ciangin, ka nu tawh ta thum hong nei leh in, unau tu takin unau 16 pha in ah, tu in ah nga in nusia in 11 dam lai hi ung ci pulak nuam ing. Ka u pen uh tu takin Australia om in ah, ciangin a nihna ka u Cing pen, ka u Ngin Do Cing pen India ah leisan zo ah om. Ciangin ko lai-ah tu takin thum om in ah, khua ah, Heilei ah luk om lai uh hi, ci hong pulak nuam ing. In ah tu takin ka nuntakna sung uah ka nau in zong dan ciangin ah amah i tang sungah tomcingin hong pulak, amah soinopna sungah zong a om kha hi phial zongin, kei uh nuntak zia pen ka pu ka pate uh lawki hi-in, nang ute bangin ah nu le pa pattahsa in ah Pasian thu sungah khang het lo in ah lawki sungah omin, tu sung panin ah Pasian in ka nuntakna uh kei uh unau teng i khan ciangin ah Pasian maipha a zong sei ing in ah, Topa in ah cidamna hong pia in ama itna hong telsak in, ka unau ta hong in ah tapidaw tangsuak tawh ngei ka nu le ka pa hong lut lo ahih cianga tangsuak tawh tua bangin ah ka kipattah uh ahi a. Tua sungah kei uh lawki sung panin tunin ko unau sung panin ah a nobel nihna hi Thang Boi in ah, hih ciangin ah Pasian nasem ingin hong kikhentatna le hong kipiakna tungtawnin ah tuni ciang mipi in na domna uh, na patna uh, na huhna, na kepna hangun tuni ciang amah cing het lo, tak het lo hi mah leh, nangmau panpihna, nangmau domna, nangmau thapiakna hangin tuni ciang Topa lenggah huanah hih ciangin nasem thei, Pasian nasem mipi cing khat a suahna pen tuni in ah hong paikhawm no teng sem poh leh khua le tui panin ah hi zongin ah hong pattah, thangpia a hong zun hong puahto a hih ciang hong tun khua le tuite hi zongin ah, u le nau sung pan ahi zongin ah tu hangin tunin hih ciang pawipi a kham thei hi hang cih pulak nuam ing. Tua ahih manin a dang teng pulak nawn lo tongin ah hih ciang vai a kihawmte sem poh pen mihing lam peuhmah panin kiletsak nopna, vanglakna, mi tung mual tung tuan nopna cih bang hi het loin lawki sung pan Pasian ta suakin Pasian nasem sei ing ciangin ah Topa nong omsak cih pen lungdamna lianpi a kisoi zo lo, Topa tungah lungdam lahna hi cih sansak ta un. Topa in thupha hong pia hen. Tu hi a, ute naute, tuni in ah lawki sung panin ah hih ciangin ka nau in ah Pasian nasem ingin ah hong kipiak ciang nang uh teng cihsadah kei uh a u a nau a nu a paten zong muang lo hi ung. Ahi zong Pasian in tuni ciang ompih a, hih ciang kalsuan a mangtutpih ahih manin Pasian in muang hi ci-in ah Pasian tungah i hihna sem poh, i bawlna sem poh, a nasia sei pen, a limci thei pen in ah i hihna teng pen Pasian tungah lungdamna a lian mahmah a kithoi zo lo. Mi tunga bawlseih, mi tunga thukseih ahi lo, kam le muk le satang le neihsa in cin lo hi mah leh tuni a hihna teng sem poh lungdamna Pasian tunga a sang pen, a sang pen biakpiakna a pia nuam hi hang cih tua teng pulak hi ngei. Topa in minthanna tang hen. Kei kong soi ing pen ka beh, ka phung, ka zaza huan uh cih amau beh hi lo, ka hih manin ah hong soi sei lo suak ing. Kei kong soi ing pen a lamdang kong soi ing zong om o. Keimah hi pulpit ah kamsoi a ding ngei lo ka hih mana, tun din khuan ngah ka hih mana, hong ding pongsong hi. Pulpit ah mun dang a pai leng na pulpit uah na ding ngei hiam hong kici leh tun ding mah ing a ci ngam ing pa suakta hi ing ci, lungdam mahmah ing. Tua ahih manin ah tuni kong dinna pen, ya, Sia Sang Bawi i pen keimah siamna tawh amah Sia Sang Bawi i a suak se hi. Hi na Topa'n thupha hong pia ci tawh maw. Hi in, soi ing lamdang tampi om o, Kong din nop man hong ding song hing in. Pawl sungah hi ta leh, Mercy u le nau tampi hong pai-in, hih bang amaute i Jubilee, birthday sungah hong kihel sei mimal kim lungdamna lianpi keimah ai peng ahi zongin, hong ko, hong seisak suak ing. Na ute i thatang le na paihkhiat uh van le nate Topan a zah tampi in hong suksak ta hen cih tu, pawl sung ahi zongin, Mercy u le nau ahi zongin tungah lungdam thu hong ko ing. Tu khit ciangin ah pawlpi in zong lamdang takin ah pahtawina ngelin, nasia takin ah hong bawlsak na hih manun tu zong lungdamna hong ko ing. Khangnote in zong a nasia takin ah la tawh ahi zongin, hek le tat tawh ahi zongin ah picinna hong ngahsak ahih manin ah tu lungdam thu hong ko ing. Tu ciangin ah hih hun i man ciangin ah amau in bel hong sawlsa mo in, zani hong in ah, a koici teng ziam maw khangnote hong pek ngeingai ahih manin ah an ciang, hun man ciangin ah kuamah kal het loin an ne tang ing cih tu, amau in sawl lo hang an ciang zong amau in hong soite na tawh in kong soi, kuamah kal het loin ah tuni Sia Sang Boite i birthday ni in ah ka ngilvah pen hi i ci ing in ah tukum sung tawntung ka ngilvah pen hi i ci ing in ah neng hiang cih tu hong zasak ing ei, lungdam ei. Soi tawng ci leng, ka soi ing sei zong ong ci in ah sawtpi ing soi i hun tampi bei ong ci song tawng ci in tua yang soi tawng ei. Khai le, nakpi takin ah lungdam. Tuni in ah Topa hoihna hangin i pulak nop zong tam in, tute sungah tuni in a masa in ah, tuni a hih pawi tattat in ah hong pai a masa in ah, Heilei Innkuan panin ah makaite hi ta leh, Heilei Innkuan panin ah hong pai peuhmah mimal in ah, hi lo in ah na vekpi un ah hong ding vo, khutbetna tawh hong muak nuam ung ei. Khutbetna tawh hong muak nuam ung ei. Ei, Heilei Innkuan pai peuhmah nakpi takin ah lungdam ei. Topan thupha hong pia ta hen. Topan thupha hong pia ta hen. A nihna ah Nguite, Tulsa Nguite Innkuan panin ah hong pai thei teng hehpihna in hong ding sin vua le, khutbetna tawh hong muak nuam ung ei. Ei, hia lai-ah om ei, palangte lawmta teng hi ei, nakpi takin ah lungdam. Tua tak ciangin ah tuni in ah Pasian nasemsa, tuni in ah hong lungdampih in ah sia siamah a semsa peuhmah, hih lai pawlpi sung hi ta leh, mundang pan hi ta leh hong pai peuhmah, hong lungdampih peuhmah a diakin ah, Sia Tin Lal, Lamka ah ka sangkahpih, tuate in ah Lun Kimte nupa ahi zongin ah, Sia Mungte ahi zongin ah, kong muh vat loh tampi om khang ih manin ah, hong ding sin vua le, Pasian nasem ngeisa peuhmah hong ding vo, khutbetna tawh hong muak nuam ung ei. Ei, Sia Pum, Pa Lalte, Sia Mung, Sia Mang, Sia Sangpi, Sia Pau Mung. Ei, Topan thupha hong pia ta hen. Nakpi takin ah lungdam. Note in ah nong uap man un ah, hih bangin ah tha nong piak man un ah, kote innkuan angtang ung cih tua a la lungdam hong ko nuam ing. Tua tak ciangin ah tuni in ah, a diakin ah, ka tute lam pan hong meihset masa pak tong in ah, Nengkhupte innkuan, ka pa i sanggam Nengkhupte innkuan hong kikhop lam nau pan hong ding sin vua, ka tute uh maw. Amau teng innkuan khat hi ei, Topan thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Tua tak ciangin ah ka ni sung panin ah a diakin ah, hong pai thei Ciang Bawi le Cing Khekte innkuan hehpih takin ah hong ding sin vua le. Lungdam ei, lungdam ei, Cing Khek. Ka ni sung panin ah a suak Topa hong hehpihna tawh amau unau nih om thei nakpi takin ah lungdam. Tua tak ciangin ah, Topa itna hangin ah, tuni in ah hih lai-ah kote unau, lai-ah om in cin, lai-ah, den ciangin a ngah lo na om khak uh leh zong na na laksak unla, tut sungah ko unau sung pan a masa in ah a om thei teng ko unau thum, ka nau Sing ahi zong, ka u ahi zong hong ding photphot dih hen o leh. A omna tek uh pan hong ding tek hen o maw. Lungdam ei, lungdam ei. Tua tak ciangin ah ka sungnu le ka sungpa ding hen o, khutbetna tawh muaksak vo. Nu le pate maw. Tua tak ciangin ah a Pu Khekte innkuan ahi zong, a Pu Singte innkuan ahi zongin, Tualbawi ahi zongin, Dimlekte ahi zongin, hih lai-ah a om thei teng hong ding vo, hehpih takin a khutbetna tawh muak nuam ung ei. Nakpi takin a lungdam ei, nakpi takin a lungdam ei, Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah, tu ciangin ah ko unau sungah, ko unau laizom panin ah a bul pha deuh ahi Kapboih ahi zongin ah, Pauboihte innkuan ahi zongin, tua tak ciangin ah ko unau haksatna khat tuak leng kote vei leh takah inn kiluah lian ing a, a om lai ko hih lai-ah ka sanggam khatte uh Chicago ah Mangpute om in ah, tute sungah ka pate unau sungah a khat zaw, ka pa Thang i sung panin ah a om thei Kapboihte innkuan ahi zongin, Pauboihte innkuan ahi zongin, Cinlekte, Vungboihte a om thei teng hehpih takin a hong ding vo, khutbetna tawh muak nuam ung ei. Nakpi takin a lungdam ei. Sep le bawl teng zong unau kei uh hangin ah, amau zi ka tute uh hong na la neu nawi cia tanu a zong man vet in ah, sep le bawl teng Topa'n tavuan hong laksak ahih man amaute ka sanggam ahih hangin ah Topa'n a thakin ah tha hong utsakin thupha hong piaksak ta hen. Hai le tua teng hong pulak vat tungin ah, innkuanpih nu'n hong deh sisim ahih manin ah, aman pulak nop khat nei hi in cin, amah hun pia tawng ei, khutbetna tawh muaksak vo leh. Halleluiah. Lungdam mahmah ei maw, tuni hizah maitang hong mu ka hih manin ah ka lungdamna lian mahmah hi ci hong pulak ing. Tuni a nong pahtawinate uh ka muh tak ciang nak lungdam mahmah hi ung ci hong pulak ing ei. Tua banah ko sangin ah a lungdam zaw a nungta Pasian zong lungdam mahmah ing hi ci, ka lungsim ah nei ngiat ka hih manin maw, ko lungdamna banah i biak Pasian mahmah zong hong lungdampih ngiat ding hi ci a thakin ah hong pulak ing ei. Hih hun hong pian theih nangin ah, kum kipat panin maw taw, ka ngel to uh hi in ah, thu ngen to, thu ngen to in ah, Topa'n ei mihing ngelna pen, ai cing a, hong tangtung, mihing ngelna pen ei ngelna hi, Pasian ngelna hi lo maw taw hi in ah, Pasian ngelna pen tuni a a piang thu pen Pasian ngelna hi ci a thakin ah hong pulak nuam ing. In ah, hih pawi hong pian nangin ah maw taw, tua ka cih mah bang kum kipat panin ah ka ngaihsut uh pen thu ka nget to uh a, ka ngaihsutna uh leh, ka ngaihsutna uh hi leh maw, April sa sunga ka kiten zo nupa kiten zawh kum 20 cin hi maw. Kum 20 cinna sungah ko mihing ngelna hi leh a piang ing thu hi a, ahi zongin ah, Topa ngelna pen Topa'n a hun, na hun uh lemta ei ci-in ah, a lai-in hong sim mai ning maw, ka lungdam hang kam soisei lo ka hih man maw, a lai-in hong sim mai ning maw. Hi na, hih a piang pen Topa hong ngelsak, Topa na hun uh lemta ei ci-a hun nuamtak hong piak lam ka phawk sansan hi. Bang hang hiam cih leh April kha le tu kikal sungah Topa'n ka lungdam ko ung tampi hong pia, hong pia hi. I biak Pasian in minthanna le pahtawinate tang tawntung ta hen. Hih sungah nat le sat thuakin maw taw, haksatna tampi thuakin lungngim sinngimin i om kha a maw. Tu kawmkal sungah bang ngaihsun ka hiam cih leh Topa hih natna satna sungah nong omsak pen keu bang ne ing maw taw, nasem lo a kal nih kal thum bang a ki-awp, bangci nuntak ding ci-in ah Topa kiang thu ka ngen a, Topa'n bang hong phawksak hiam cih leh Mate a lian 15 a no 32 pan 39na sung na na simsak un la maw. I gilkial ing a lau i biak Pasian hi. I dangtak ing a lau Pasian hi. I maizumna, i nguallelhna panin ah Topa'n hong gualzosak hong gualzosak cih, hih Mate a lian 15, a no 32, 39 na sungah hih Lai Siangtho mun tawh tha ka la hi. Tua ahih manin ah, tuni-in Topa ngelna sungah Topa in hong khamuangsak ngiat, hong lungkimsak ngiat ahih manin ah i biak Pasian min ka phat hi. Tua khit ciangin ah Topa in thupha hong pia in kum 20 sungah tanu tapa Topa in maw tawh hong pia hi. Topa minthang ngiat ta hen. Tu-in ah ka tanu pen uh Kim Boih hi a, a nihna ah Tawngtawng Khai Ta Zun Nu hi. Nungak tangval hi. Tua ahih ciangin ah a deih kha zezen hong na om uh leh kingah maw ne. A mainap kha zezen hong na om uh leh visa kiten thei hi ci hong pulak e. Ka cih nop ka gen nopna in ah maw, Topa in keu nupa kawmkal panin ah ka lamet ngam loh uh thupha, zi nei thei, pasal nei thei ing dinmun ciang Topa in tate hong pia in hong picingsak hi ci a pulak nuam zaw ka hi hi. Tua ciangin ah Kim Boih pen Boih hong la ing mate, Boih hong la, ta 12 Boih hong lak ing tak ciangin ah thu ka ngen vua hun hoih lo nengnung thu i zak teng tawh Topa ka tanu uh Boih la ing bangci pahtawi ding maw tawh bangci thapiak theih ding cih thu ka ngen vua. Ahi zongin Topa in hih hun sungah ei mihing ngelna hi zel maw tawh, ahi zong Topa in tuni in ah a beisa hun in zong pawlpi in zong pahtawisak, tuni in zong ama maipha, ama mainuai ah hih bang lungdam ko thei ing maw tawh, Topa in hun manpha a ngahsak lai ahih manin ah Topa tungah lungdam ka ko hi. Hih in ah Kim Boih Boih hong lak ing tak ciang a maw, ka ngaihsutna ah tate pen i tacil mate, i tacil hong piankhiat i lungdam mahmah tawh kibang e. I lungdam cih tak a dam maw. Hih in Topa tung thu ka nget tak ciangin ah Topa in tukum Boih lem a lak theih loh hangin ah hong pai ing kumte ah Topa in hih sang a nesa zaw maw tawh a picing zaw in hong lasak ing hi cih ngaihsutna Topa in hong muan ahih manin ah hih ngaihsutna, hih vision te sempo Topa in a ban a ban in hong sangsak ing hi cih upna muanna nei ing. Topa in minthanna pahtawinate tang ngiat ta hen. Tua ciangin ah hih ka kiten zawh uh maw tawh kum 20 sungah bang gen nuam ka hiam cih leh, ka u in mate ka lawmpa in hong lit ngei het lo hi. Na um uh hia leh? Hong lit ngei het lo maw? Hi in ah ama kiangah ai ci ka hiam cih leh, hong lit o in lan maw tawh, hong lit o in lan in ah thu hong hilh in ci kai ve maw. Dong hilh leh zong kamnem tawh hong hilh in ci lai maw. Hi in ah ai hang hiam cih leh ei numeite pen i kilit ciang pen val lei ta e. Ai, ka cihnopna ah thanem baih maw tawh, thanem baih la lungdam baih la om numeite ahih manin, hong lit loh zong i thanem hun tam peuhmah mate. Hi in a vak uh hong kalhak bel zong i kah suak kei mate. Cih dan hi in ah ka lawmpa kiangah kilit pen maw tawh kiteih pen hoih lo ahih ciangin ah nong lit a nong teih sang hong thu hong hilh in la, nong hilh ciangin ah zong aw nem mahmah tawh hong hilh in a ci hi lai hi maw. Hi in kei pasal bang na deih uh leh maw, thu na ngen un. Hi in ah, tua ciangin ah a tawpna ah kong soi nop a maw tawh, kong soi nop a, hih ciang ka tun theih nang uh pen Topa hang hi maw. Hi in tua ciangin ah ka nu ka pa uh thupha hang hi. Ka nau, ka nungak no lai ci leng maw, ka nungak no lai in ah, ka nu ka pa kiangah sum salawh ing pen ka kun a, ka nu ka pa in hong phal lo bek tham lo in ah, ka sanggamte, ka u ka naute in zong hong phal lo. Numei sum salawh kithei ngei lo hi ing. Tua ahih ciangin ah inn ah i nu i pa tawh om in hong ci ngeu maw, hong ci ngeu in ah, kei zong tu laitak pen, ai cia, khasia mate, khasia in ah, hih sum le pai i neih loh tawh salawh leng sum le pai nei hi ve hang aw ci in ah hong phal lo uh ciangin ah khasia hangin ah ka nu ka pa ka sanggamte hong cih pen ka san manin mate, ka san manin ah Topa in thupha hong pia in, pasal hoih hong pia in, ta hoih, tanu tapa hoih hong pia hi. Topa minthang ngiat ta hen. Tuni in ah khangnote, nungak tangvalte in ah i nu i pa thu mang ing hi hang, i nu i pa sasiasak lo ing hi hang, i nu i pa hong hilhna thu kammalte ciamteh in, na pai nopna ah pai ken, hoih lo hi hong cih leh, mang pahpah ding hi hang maw. Bang hang hiam cih leh i nu i pa pen Pasian in nu le pa hong piak ngiat, a thu a man dingah hong piak ngiat ahih manin ah i nu i pa khasiasak lo ing hi hang. Tu hi leh i mailam kalsuanna pen mawte i na lawh pek ding hi cih a thakin ah, keima tungtawnin ka muhkhiat thu khangnote tungah zong hong hawmsawn nuam ka hi hi. Tuni in ah, ka soi ing pen tam peuhmah hi, ahi zong mipi mai-ah i cih mah bang, kiding ngei khol lo, lungdam ahi zong, a nasem pua kiding ngei khol lo ahih manin ah soikhelh ka neihte hong maisak un cih hong pulak ing. Tua ciangin ah i nek i dawn a bawl ahi, a ngim a tawl, pawlpi khangnote ahi zongin ah, numei panmun lente ahi zongin ah, a kuamah tek upa, a no pen panin ah a lian pen dong tungah Topa in ah tawldamna hong pia ngiat ta hen cih zong hong pulak ing ei. Tua ciangin ah, hih kikhop man ciangin ah, kikhop man ma a mawte, kikhop man ma vai nei i om khak zezena ahih leh kikhak theih hi lo mawte, ei vai neihna a tutuam ahih manin ah, an ne lo, an tawi lo peuhmah in ah bak na ka lo unla, inn mai-ah upate zong om in cin, khangnote zong om in cin, an pen na tawi unla, inn ah na pua un cih zong hong pulak ing ei. Tunin soisiam mo ta leng mawte, soisiam kei ta leng, tuni in ah tua zah hong soi ning in maw. In, hi bialbual, hi bialbual ei nguai hong maisak vo. In, ei na, lungdam mahmah ei tuni in ah, pawlpi mimal kim ahi zongin ah hong pai mimal kim tungah nak takpi in lungdam ngiat ung. Lungdamna kisoi zo lo hi. Ka nuntak sung buah ka ciapteh ding uh hamphatna, ka gen ding uh hamphatna thak pen, tuni a ni manpha, tuni hi ci, ka nuntak sung ka gengen ding uh thu hi ci, hong pulak behbeh nuam ing ei. Lungdam ei, mimal kim Topan thupha hong pia ta hen o. Inntek thupulakna le hatthotna hong nei a tanu Topan thupha hong piaksak ta hen. Topan thupha hong pia in ah, Topa hoihna hangin, hih bangin ah hun nuam i ngahna sungah, ko innkuan hong kimeihset leh bilbel ing hi ung ei. In ah ka lawmnu pen, Nginlawh Nem, in ah Nem Bawi hi maw. Falam pan BTh ka man ciang amah zong, Kawl ah Seven Day sang KS ah na kah in, amah lah sang man, kei lah sang man in, a man tuak kituak pen nop cih taka nuam hi mai. In, tu tawh kiteng in tu in kum 20 a cing hi in ah, ka zi hangin ah zong nakpi takin ah ka lungdam, amah cih mah bangin kei zong kamsia hong pausak lo ahih ciangah aman zong kamsia pau lo hi lel maw. Hi in, Topa hoihna hangin ah, ka innkuan in ah nupa ka suah zawh uh kum 20 ka cin theihna uh, tuni ciang Topa hong tonpihna le, ka zi tungah lungdamna zong pulak nuam ing ei. Tu ciangin ah Cing Uap Kim Guite khut lam hen o. Tu ciangin ah Lang Lam Lian Guite hi ei, khut lam lai, lam lai, lam te da. Tu ciangin ah Cin Muan Khai Guite maw. Ka hatah pau hi ei. En ah tu ciangin ah Nuam Zun Sang Guite hi ei, nakpi takin lungdam in. Ko innkuan khatvei hong pahtawi dih vo le, khut bengsak ziahziah dih vo le. Tu khit tak ciangin ah ko unau sung panin ah, ka u a lian bek Australia om, ka u Dovi tate sung panin ah, Don nute innkuan ahi zongin ah ciangin ah, hiah tak ka ko man ahi zong, Dalbawk ahi zong, a om thei teng zompite, na omna uh pan hong ding vo, khut bengna tawh muak nuam ung ei. Lungdam ei. Tu ciangin ah hih lai-ah hong om thei ko kapte innkuan naupangte om thei teng tawh hong ding hen o, hehpih takin khut bengna tawh muaksak vo. Hiah Muanpite, Tungtungte hi maw. Tu tak ciangin ah, hih lai-ah, hong om thei mah ahi ci-in ah Singte, ka nau Singte innkuan a om leh a omna pan ding hen o, Cingnute om hia? Kei sang a let zawk hang ka nau ahi maw. En ah ka naute innkuan. A dang tuni-in ah, lungdam ei, kong meihset khak loh a om leh hong na telsiam un la. Tuni-in i hun zong hong cingto pian ahih manin ah, ka pulak nop teng, lai tawh zong gel ka hih manin ah, hong pulak semsem ing ka hih manin ah, a uang deuh cih danin hong pulak lo ka hih manin ah, hong na telsiam un cih a masa in ah hong pulak nuam ing. Tuni ciang kei hoih man hi ngiat loin, Kei ginat man hi loin hong itin cidamna le hih ciang hong tonpih Topa Pasian tungah lungdamna ka ko hi. Topan minthanna ngah tawntung ta hen. Ka nu le ka pa, ka sanggamte, ka zi ka tate le sung le pu a punote tengin hong panpih lam hong lakin hong deihsaknate hangin amaute tungah lungdamna ka ko hi. Heilei Tuiphum pawlpi, Teizang Tuiphum pawlpi, ZBCM Tulsa pawlpite in cinglo taklo himah leng Pasian nasem khatin hong ciapteh nong zat manun zong lungdamna kong ko hi. Sangkahna ah hong uh tawntung Heilei Tuiphum pawlpi le Teizang Tuiphum pawlpite tungah lungdamna hih lai mun panin ka ko hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Pasian nasepna sungah hong makaih Reverend Cin Khan Nang, Reverend Zen Khen Kap, Reverend Thawng Khan Cin, Reverend Kap Khan Mang, le naseppih siate, Sia Mang Phu ahi zongin, Sia Hau Mawi zongin, Sia Sangpi tungah lungdamna kong ko hi. Tedim sang ka kah sungin innsapna man nei loin, innsap man la loin hong omsak ka pu Gin Khan Lian, Sia Lian te innkuan, ka pa Thang Khua Pau, ka pa Pau te innkuan, sum le pai tawh hong huh ka u Hau Lian Thang ahi zong, ka u Hau Do Pau ahi zongin, ka pu Thang Sian Pau te unaute tungah zong lungdamna ka ko hi. 1995 kum ka nu le pate pianthak ciangin niangtui nangawn kinei lo a, inn phiat a hong paite niangtui hong sik ka pa Pau Keute, ka nu Dimte innkuan hehpih takin a hong dinsak le uh ting khutbetna tawh hong muaksak vo. Ka pa Paute na om uh leh hong dinsak sin uh a. Hih ka pulakna pen ko lawki sung ka hih manun ah, innkuan sungah zu le sate kine in haksatna tampi hong om ciangin ah, ka nu le ka pa Khristian 95 kum in ah hong suak zo pan uh a, tuma in ah ko unau teng tangsuah ka u in hong pulak khin hi. Teizang Tuiphum pawlpi ah Pasian nasem khat ka suah nanga ma hong panpih tua ka pa Paute tung mah ah zong lungdamna lianpi ka ko hi. Falam ZTC ah sang ka kah sungin Sia Cin No le Sia Khai Dal Singapore hong vaihawmsakna tawh Singapore pan huhna 8000 ka ngah manin amaute tungah lungdamna ko ing. Hong piakhiate ka theih kik ciangin khuapih ahi Sia Hau Thangte, ka pu Kap Langte, ka pu Thang Tawngte, Pa Zam Kamte ahi lam ka nungtel kik a, ahi zongin hong piate in na min hong pulak lo ahih manin tel lo ka hih man, ahi zongin tu-in hih lai mun panin hong huh hong panpihna uh lungdamna ka ko hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Falam sangkahna sung tawntung nu le pa tavuan la Pa Bawi Zulte innkuan, Pa Neng Dal, Nu Luan Za Nemte innkuan, nikten puansilh le sum le pai tawh hong huh Pa Thang Khan Paute innkuan, ama pension hong sangsak ahi ka u in ah pension, ka u Kapte innkuan, ka u in ah pension a lak ing ciangin ah keiman a pension ing teng vansakin amah khualzia kithawi ciangin ah zi le tate naupangte sangin ah ama pension teng hong zangsak ahih manin ah tu ka ute hehpih takin a nupa un hong ding leh khutbetna hong piaksak leu cin ut ing ei. Lungdam ei, lungdam ei. Ka u Kapte innkuan tungah lungdamna lianpi ka nei hi. Sangkah nading sumzia hong sik Aizawl hong paisak ka pu Kam Paute innkuan, ka nu Niang Note le inn le lo ka neih laitak uh, ka neih loh laitak un inn le lo hong kawm amaute nupa zong hehpih takin hong ding vo, lungdamna khutbetna tawh hong kosak vo. Lungdam ei. Sum le pai tawh hong huh Pa Pau Bawkte innkuan hehpih takin hih lai hong om ahih man hong ding dih vo, lungdamna hong ko ing ei. Hong ding vo, ding vo. Ka haksat sungah note hangin hih ciang a tung hi ing ei. Pa Suan Lian, Nu Dim Lamte innkuan, amaute hong om thei lo in ah, inn ahi zongin sum le pai tawh ahi zong amaute tungah lungdamna ko ing. India sang ka kah sungin hong huh hong panpih ka nau Sing Boih, Zompi, a Pu Khek, a Pu Singte, Suan Bawite le Japan pan hong huh Sia Hen Do Thang, Pu Lang Boih, Lawm Bung Khup, Menta Tang Thang No le Pa Bil a kici sanggam Khalkhate tungah lungdamna lianpi ka nei hi. Hih lai-ah ka nau Sing ahi zongin Zompite ahi zong, a Pu Khekte, a Pu Singte ahi zong a om leh hong dinsak sin vua, lungdamna hih lai panin ah hong ko nuam ing ei. Banner design tuni-in ah hong bawlsak Tang Kham Pu, Tang Kim Pu, pak le decoration hong bawlsak Lian Nuam Nuam, Mary San Kok le Muanpite, program hoihtak le ngaihsutna hong pia Sia Mang Pu, Sia Sangpi, nek le dawn hong bawlsakte, gan hong gawhsak, sa hong atsak, an hong huansakte, zasan meh hong bawlsakte, video hong zaihsak media team-te, tumging tawh tha hong pia music team-te, worship hong makaih worship team-te, church choir lasate khempeuh, la hong bawlsak vocal Suan No, pahtawina la hong sa Suan No le mah ciang, vai khempeuh hong gimpih hong tawlpih ZBCM khangnote, pawlpi upate, numei makaite le pawlpi mi khempeuh tungah lungdamna kong ko hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Mimal le pawlpi min tawh lai hong khakte tungah zong lungdamna kong ko hi. Tuate lakah a diakin Reverend Kham Sian Khup, EZBC pastor in lai ngiat hong khak ahih manin ah tua lai keimah mah in ah hong sim samsam ding hi. Kong it mahmah Topa lenggah huan ah naseppih Reverend Go Suan Thang aw, lei maitang i muh kum 45 hong cing ta. Topa lenggah huan ah i nasep le i it mahmah, na it mahmah nu Ngin Lawh Nem tawh kiten zawh kum 20 cin Cina Jubilee hong bawlsak Topa tungah lungdam i ko masa hi. Topa in hong tung ding kum kha le nite, i zat kum pha, kha pha, ni pha hong zangsak hen la, tu le tate tawh Topa lungkim bang, kei le ka innkuan un Topa na ka sem ding uh cih bangin, Elisha sathau a zah nih thupha a kinilh bang kum tampi hong tonpih ta hen. I biak Pasian in na sepna uh, na hihna uh ah maipha hong pia in, tu le ta khang dong Pasian siampite hong kici a, gah tampi tak a ngah dingin Jubilee hong sim khempeuh le no a dingin lungdam kohna tawh thu kong ngetsak uh hi. Ko innkuan in Cina Jubilee kong lungdampih mahmah uh hi. Reverend Doctor Kham Sian Khup, Church Pastor, EZBC Mandalay cih Sia Khupte tung panin ah pawlpi min tawh hong khak ngiat, lai hong khak ngiat ahih manin nakpi takin ah lungdamna ko ing. Tua tak ciangin ZBCA panin ah zong laikhak ahi zongin ah lungdam hong kohna le hong pahtawina hangin nakpi takin ah lungdam ing cih pulak nuam ing. Kipawlna le pawlpi min tawh pahtawina hong pia ZBCA OB panin ah dollar 300 vok khat hi in, ZBCA Women Department te in dollar 200 hong pia in, ZBCM Tulsa Women Department te in vok khat 300 hong pia in le khangnote in tua inn mai-a man kizaihna inn mai suan banner man teng hong sik ahih manin ah Topa'n i hong piakhia mimal kim le kipawlnate a thakin Topa Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Inn le lo ka neih, kinei zo loin inn ah hong omsak Pu Kam Pau, Nu Niang Note, Pa Suan Lian, Nu Dim Lamte, Nu En Ning, Sia Kim Pu, Seven Day a ka Nu En Ningte, nu le pate, kei khualzin sungin ah nu le pate inn ah zi le tate a na om ahih manin ah nu le pate tungah lungdamna lianpi kong ko hi. Tutung hih Jubilee nek le dawn lam vaite hong sik mimal kim tungah lungdamna kong ko hi. Hong piakhiate a nuai-a bangin ah hong sim ding hi. Tuni-in ah sial hong gawh pen ZBCM Tulsa pawlpi khutbetna hong piaksak vo. Tua tak ciangin ah Tualboih le nu le pate kigawmin ah sial khat khutbetna hong piaksak vo. A Pu Khekte le a Pi Khawlte sial khat khutbetna hong piaksak vo. Khaimekte le Dimlekte panote in ah sial khat khutbetna hong piaksak vo. Tua ciangin ah Singtawngte le, Pu Singtawngte le Haunuamte in ah bawng khat hong pia ahih manin ah khutbetna hong piaksak vo. Tua tak ciangin ah tuni-in ah a minin vok hong gawh, tuni tu cianga sahian a ka ngah, a minin ah vok hong gawh pen mi 13 pha in ah, a masa in ah ZBCM of Tulsa Women Department te hi, lungdamna khutbetna hong piaksak vo. Tua tak ciangin ah ZBCA OB te in ah khat hi, khutbetna hong piaksak vo. Tua ciangin ah Ka innpi uh ahi Dalbawkte, Komante innkuan in ah vok khat khutbetna hong piaksak vo. Ka U Kapte, ka Nu Mante innkuan in ah vok khat khutbetna hong piaksak vo. Ka nau Singboihte innkuan in ah vok khat khutbetna hong piaksak vo. Tua ciangin ah, ka beh uh lah hi, innkuanpihnu tawh zawl a kiman ngiat uh hi in ah, a Pa Lianpu, Pa Lianpu le Nu Ngo Ngaihte vok khat khutbetna hong piaksak vo. Tua ciangin ah, hih lai-ah ka Pu Kampaute vok khat khutbetna hong piaksak vo. Tua tak ciangin ah Pa Nunpi Sennute vok khat khutbetna hong piaksak vo. Tua tak ciangin ah Pa Mun Khup le Nu Donte khutbetna hong piaksak vo. Tua tak ciangin ah Pa Pau Khek le Nu Lun Bawite, Kim Sante vok khat khutbetna hong piaksak vo. Tua ciangin ah ka Pa Pau, ka Nu Dimte khutbetna hong piaksak vo. Tua tak ciangin ah Pa Zam Khup le Nenemte in ah vok khat khutbetna hong piaksak vo. Tua tak ciangin ah, denin ah kong meihset Ciang Bawite, Khai le Ciang Bawite in ah vok khat khutbetna hong piaksak vo. Nakpi takin lungdam ko innkuan a ngel bek hi in ah hong piakhia a vaihawm gim le tawl a kipan note in nong bawlsak uh hi zaw hi ci pulak nuam ing. Tua tak ciangin ah antang le sathau hong sik Sia Sangpite innkuan khutbetna tawh hong pahtawisak vo. Tua ciangin ah huan pan a piang zasan hong sik ngiat tong a ci, ka Nu Ngaih Cing, Nu Ngaih Cing khutbetna hong piaksak vo. Tua den cianga zasan pen Nu Ngaih Cing zasan hi lian ding hi maw. Ina nasia takin hong mehsak un. Tua tak ciangin ah keel hong ngawh, ka Nu Ningte, Sia Kim Pute, amau zong hehpih takin hong ding hi, sin dih hen aw le nguai om leh. Hong pai thei nai lo hia? Aw, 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 sorry, lungdam ei, lungdam ei. Tua tak ciangin ah, denin pulaksa zong ahi, benna bawl man hong pia, ZBCM Youth Department te khutbetna hong piaksak vo. Tuni-in ah amau teng hangin ah hih pawipi a kikham thei ahihna, hong pulak nuam ing. Tuni hun pia-in nong pai bek uh hi loin, sum le pai, van le na tampi nong puak manun lungdam mahmah ung, Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih pawipi pen nomau a kuamah ciat in nong bawlsak uh hi zaw in, ko a min puak bek a si hi ung. Topa in na sup na baina khempeuh hong thuk kik henla, sa hong gawhsak, an hong huansak, sa hong atsak, kawlsing ahi zongin, zasan ahi zongin, maza ahi zongin, makphek ahi zongin, malta ahi zongin, hong bawlsakte, meh hong bawlsakte, pak hih lai-ah hoih mahmah a hong suansak, nuamnuamte a kipan decoration hoih taka hong bawlsak, secretary Pu Pa Kam Pau ahi zongin, tua tak ciangin a khangnote ahi zongin ah nakpi takin ah lungdam ung. Hihte sungah tuni-in tampi pulak leng ka khitui hong luang zel ahih manin ah, hong pulak nuam khol lo hi ing. Ahi ta zongin, ka pulak nop loh hangin ah ka U Do i hong la phuah khat a masa in ah hong sam nuam ing. Pupa khan a zin leng i biak, hawm i tan lai om hi e. Pupa khan a zin leng i biak, hawm i tan lai om hi e. Tua momno tuai tawh khan ciang, Sianmang in pai bang hong pom a, lungtup Jubilee tuang hong tung ta e. Tua momno tuai tawh khan ciang, Sianmang in pai bang hong pom a, lungtup Jubilee tuang hong tung ta e. Ka u Zam Sian Ning in ah hong la phuah. Tuai na suah zawh 45 cing ta, Sianmang pai kuah i sut thei ta e. Tuai na suah zawh 45 cing ta, Sianmang pai kuah i sut thei ta e. Sianmang pai bang i sut ni e. Tun min lo leng zua aw ci zel e. Sianmang pai bang, ka aw sual sual. Sianmang pai bang i sut ni e, tun min lo leng zua aw ci zel e. Kimboih High School diploma hong zawh tak ciangin ah ka la phuah hong sam tong ei. Ka tun min sel von deih no in, siam bang a sin diploma pak bang lo ta e. Ka tun min sel von deih no in, siam bang a sin diploma pak bang lo ta e. Pak bang lo lam bang pak ni in, phamsa tun zua ngai ing sian aw ci nge. Pak bang lo lam bang pak ni in, phamsa tun zua ngai ing sian aw ci nge. A nihna ah hih Jubilee tawh kisai ka la phuah. Hi in ah ka lasak na zak ngei loh hangin ah ka la phuah pen nasia mahmah ing hi. Pian kum 45 hong cing ta, lungdeih cina Jubilee min i lo ta e. Pian kum 45 hong cing ta, lungdeih cina Jubilee min i lo ta e. Sianpiak Saulim melmuh ni ne. Phamsa tunzua pianpih laizomte la ngai sing e. Nakpi takin ah lungdam. Tuni-in i biak Topa hang hi leh, tuni-in ah a diakin ah ka nu ka pa, ka sanggamte le hih lai-ah a om ahi ka sung ka pute i hong panpihna i biak Topa Pasian hangin hih ciang gualzawhna ka ngah tak ciang nakpi takin ka lungdam. Tute sungah ka lung a kim lah bang, a kim lo lah bang ka ngaihsutna sungah a nuammawh pen, siapa tawh hun nuam ngah ingin ka kikup zel ka pulak khitsa hi-in ah, ahi zongin a man tun hong za lai ingin ah lamen ing. In, thu ngetna la ing hi. Jubilee tawh thuah nuam ing. A lem a leh, April kha kim in ah bawl nuam ing ka cih hi napi in ah, amah zong sawtpi Topa'n hong hingsak ing, lamen in hun nuam ngah ing, lamet kawmkal ah tuni-in amah phawk ing. In ahi zongin ka lungkimna khat panin ah ama tungah nih vei thum vei, Sia aw, thunget lang hi ung. Kimbo in zong gualzawhna hong ngah hi. Bek tham loin ka nupa kiten zawh zong kum 20 cing. Tua tak ciang a Nembawi zong city in hong ngah in ah, tun inn thak zong neih hi manin ah, hih inn thak lopna tawh vekin thuahkhawm ing hiang ci-in pulak kha, a man zong hong zaksak kha ahih manin ka lungkimna le ka kihehnepna hi cih zong pulak nuam ing. A diakdiakin tuni-in hih Jubilee pawi i bawl theihna in i biak Topa Pasian hang hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Noteng i nong thungetsakna uh, ka u ka nau, ka sung ka pu, khuapih tuipih teng, a diakin Heilei Tuiphum pawlpi le Teizang Tuiphum pawlpite hong pattahna hangin hih ciang ma kisawnto thei a, bek tham loin hih lai munah, ZBCM Tulsa sungah zong a cing losa, a siam losa mah hong pantah in, tha hong guanin, nong lamlah nong pattah man un ah tuni-in hih ciang Jubilee a bawl thei hi hang. Hih bek tham loin denin ka pulak ahi, ngan ahi zongin a tuam ka pulak, nek le dawn lam ka pulak loh, sum le pai tampi tak zong nong tawi uh a, tute zong tampi ngah khin hi. Ka lungsimin ka ciamteh a, Topa'n thukkikna ahih manin Topa'n hong thukkik ding hi cih ka thungetna hi. Tuni hong paikhawm mimal kim i biak Pasian Topa'n a thakin thupha hong pia ngiat hen la, Jubilee khansawt khansauna ahi zongin, lungdam kohna Jubilee-te ahi zongin ah a bawl zo ngiat dingin Topa Pasian in mimal kim thupha hong pia ta hen. Hai le tuni-in ah, ka hun tawpna uh hong suak ta ahih manin ah hong na ngaihsakte ta lai un la, Suanno in ah la khat hong phuahsak in ah, tua Suanno la phuah, Topa min phatna i ci diam, Jubilee la pahtawina i ci diam, Pasian min phatna Suanno le mah ciang hong saksak ing a, ko inntek hun hih ciang tawh a khawl bawl ing hi hang. Kicin lohna a om leh Topa min tawh hong na maisak un. Topa minthanna hi ta hen. Le lungdam e, Topa tawh lungdam kohna hih ciang tunpih Topa lungdam ing cih la hi maw. Bang siate pahtawina, siate Jubilee hunah pahtawina la sa thei ding hun pha ka ngah man un ah angtang kisa ung, lungdam ung. Mimal kim Topa'n thupha hong pia hen. Hih ciang tunpih Topa lungdam ung cih la Topa min phatna nei nung. Pupa phaksap singgam lei, milunza tam lai-a, kawi le von tawh lin nga bang bualtang e. Lenmual liamsa hun luite ka gel Lamdang Topa itna phal lo thei keng e. Hih zah a nong it ding, hih zah nong lainat ding, kei in kua hi mawk a, ka innkuanpihte in bang hi lel hiam? Hih zah a lian itna, hih zah zai hehpihna, hong thuk zo ngei kei ning Topa. Tu bang kei nong cing den a, lonona a hong lumsa, tuidam kiangah hong paipih ka Topa. Leivui pan nong lamto a, nin phual pan nong domto, hong it Topa, na min pangtho hong phat ni. Hih zah a nong it ding, hih zah nong lainat ding, kei in kua hi mawk a, ka innkuanpihte in bang hi lel hiam? Hih zah a lian itna, hih zah zai hehpihna, hong thuk zo ngei kei ning Topa. Haksatna Egypt gamah, lungmanna huihpi nungah, huatna elna tuihualpi hong khan ciang, kei ading a muanhuai pen vangliatna khuthat tawh kei hong lenin Kanaan gam nong lutpih maw? Hih zah a nong it ding, hih zah nong lainat ding, kei in kua hi mawk a, ka innkuanpihte in bang hi lel hiam? Hih zah a lian itna, hih zah zai hehpihna, hong thuk zo ngei kei ning Topa. Hih zah a nong it ding, hih zah nong lainat ding, kei in kua hi mawk a, ka innkuanpihte in bang hi lel hiam? Hih zah a lian itna, hih zah zai hehpihna, hong thuk zo ngei kei ning Topa. Hong thuk zo ngei kei ning Topa. Topa'n minthanna hi ta hen. A thu la hoih ei, a la la hoih ei mate. Tuni-in ah Sia Thang Bawi te innkuan Topa'n a thakin thupha hong piaksak ngiat hen la. Silver Jubilee ahi zongin ah, Golden Jubilee ahi zongin ah, Diamond Jubilee dongah Topa'n a thakin thupha hong tonpih ngiat ta hen. I hunte a ban a paito ni in ah, tu-in ah khangnote tung panin ah lungdampihna, Jubilee lungdampihna la a ngai hi ni. Khutbetna tawh khangnote muak ni. Ciang dong gualzawhpih Topa tungah lungdam ko hang. Tuna Jubilee la inntek ta ding thungetsakna hi ding a, Reverend Pau Khan Mung hong makaih ding hi. Sia Pau Mung a sam hi ni, inntekte hehpih takin dingsak hen la, Sia Pau Mung thungetna i sak ding hi hang. He ute naute, inntekte, thugen ahi zongte, cipannate za khin i hih manin ah, i lungdam kohpih ding ahi zong, i thungetsak ding ahi zong, i lungsim ah om tek dingin hong um ing. Tua ahih manin mipite zong i vekin ah dingin mate, i lungsim tek tawh thu ngen ni in ah, thupha pia ni, inntekte a ding thu ngetpih ni, ken a gingin ah thu hong ngen ning. Thu ngen ni. Itna, hehpihna, hoihna tawh a kidim ka Pa, ka Pasian, nangma hehpihna hangin hun hoih hun pha nong ngahsak a, na nasempa Sia Thang Boihte innkuan in ah nangma min tawh Jubilee pawi khamin nangma mai-ah lungdam koh biakpiakna nei thei dingin ah, tuni-in hih bang hun pha nong ngahsakna tungah lungdam hong ko-in na min hong phat masa ung. Hih bangin a tangtun theih nadingin a huh, a panpih, a vaihawmpih pawlpite mapanna hangin zong na min hong pahtawi ung. Topa ka Pasian, hih na nasempa Sia Thang Boihte innkuan zong hampha sa-in thupha sangin ka mu uh a, nakpi-in nangma tungah lungdam kong ko uh hi. Bang hang hiam cih leh tu hun laitakin leitungah natna satna le khuahun hoih loh laitak hi mah taleh, nangmah mah in thupha nong piaksak a, hih lungdam kohna biakpiakna Jubilee pawipi sungah amau innkuan bek hi lo, pianpih sanggamte, sung le pu, tu le tate tawh, pawlpi mi, amau a it pawlpi mite le khuapih tuipih lawm le gualte tawh hih bangin nangmah ka Pa ka Pasian mai-ah lungdam koh biakpiakna namtui takin Jubilee pawi kham thei ka hih manun, nangma nong piak thupha hi ci-in nangma tungah lungdam kohna khempeuh kong puak kik uh hi. Na minthangin na vanglian tawntung ta hen. Aw ka Pa Pasian, na nasempa Sia Thang Boih nuntakna kum 45 tawntung nangman na tonpih. Leitungah mi bangin a pian pan kipan tu dong ciang nangman na kem, na liah na dal, na tonpih, na sik na vak a, tuni-in ah lungdam koh theih nading dong ciang kum 45 tawntung hong tonpih ka Pasian in minthanna le pahtawina tang ta in. Teci panna hong pulak mah bang, pianna nu le pa, pi le pute, a nungta Pasian thei lo mi hi mah taleh, na tapa Sia Thang Boih hun tak ciangin ah khuavak nong musak a, nangmah a nungta Pasian kepna le pattahna le makaihna tawh na khuavak sungah na tonpih a, kum 45 thupha hong piaksak ka Pasian aw, na minthang na vanglian ta hen. Hih na nasempa khansauna hong piaksak lai ta in. Cidamna hong piaksak in. Topa, a nuntak sung tawntung nangma na semin, nangma nasepna sungah lungnuamsa suak dingin ah zong Jesu ka Topa min tawh thu ngenin mipi khempeuh thukimin thupha ka pia uh hi. Topa, a sih masiah hong cidamsak ngiat in, a cidam sung khempeuh nangma nasem ding sathau hong nilhsak in Topa. Tu-in ah zong nangma nasemin lenggah huanah a mapan zawh kum 20 sung bang nangman na tonpih a, laphuakte cih mah bangin khatvei le Eden bang nuamna hi mah taleh, khatvei le khuamial thukpi sung bangin khitui luanna dong ciang tuah hun om hi mah taleh, nangman na nasempa maipha le angvanna nong piaksak a, kum 20 cin dong ciang thupha hong pia, hong zatsak, sathau hong nilh ka Pasian in minthanna le pahtawinate tang ta in. Aw, a beisa hun in ah ka pu ka pate uh nangmah hong thei lo hi mah taleh, ama hun ciangin nangma siampi ding dong ciangin hong laptohsak a, leivui pan hong lamto a, ninphual pan hong domto a, aw, kumpi inn dongah hong lamto ka Pasian, na minthang ta hen, lungdam hong ko ung. Topa, na nasempa Sia Thang Boih, Mailam ah zong Topa, masuan lianpi le nasep tangzai zaw nangmah in masuan nong koihsak omte, nangma min tawh kalsuanin a sem zo, a vaihawm zo, a makai zo vangliatna nong piaksak a, sathau nong nilhsak ding na vanglian khut sungah hong ap ung. Ka Pa Pasian, na sathau nilhna tawntungin hong nelsak inla, leitung pilna, siamna, ngaihsut theihna bek hi lo, na kha pilna tawh hong dim inla, Topa aw, nangma lenggah huanah matutna, gualzawhna, kha mangthang tampi na kiang hong tun dingin na tapa khut le bante hong zatsak in. Muk le kamte sathau hong nilhsak in. A muk le kam panin lungdamna le nuntakna tui hong luangsak inla, a khut a ban panin damnate hong luangkhiasak ta in. Mi tampite lungdamna le suahtak nadingin na sathau nilhpa, na siampi dingin ah Topa hong zatsak to semsem lai ta in. Topa, beisa hun a nong zatsak sangin tui kum 20 zawh ciangin a zah nih nong zatsakna hong khan inla, na vangliatna aw tawh hong tuamsak ta in. Ka Pa Pasian, lungdam hong ko ung. Nangma nasem dingin hong ki-ap pan kipanin ah amah tawh pangkhawm a, amah a huh ding, tha a pia ding le a khut letpih dingin ah a innkuanpih Nu Nem Bawi tawh nong kithuahsak a, tu-in ah nupa innkuan a suah zawh zong kum 20 pha in, nangmah na sep zah mah hih ciang dong hong tonpih ka Pasian, na tungah lungdam hong ko ung. A pulak uh mah bang nupa ki-itte hi-in, innkuan nuamsate hi-in, nangma itna sungah kalsuan khawm a, kitelkhalhna om lo, lungsim kinatsakna om loin, khut kilen khawm, lungsim kituak nupa, upna kibang nupa, vision kituak nupate nong hisak a, ka Pa Pasian aw, pawlpi mite etteh, veng le paam le minam tuamtuamte etteh innkuan dingin nong koihsak na tungah lungdam hong ko ung. Hih nupate tekkut huaikut dongin ki-it kingai in ah, a nupa nuntakna uh nuamsa ngiat ta uh hen. A lungdam tawntung nupa innkuante hong hisak ta in. Topa, khut kilenna a mapanna tungtawn un na gamzaina le na minthanna piang ngiat ta hen. Veng le paam minam tuamtuamte etteh nupate dingin ah hong koihsak lai ta in. Siampi pasal nei ahih lam a zi in thei in, a zi zong siampipa zi hi cih a pasal in thei ngiat in ah, a nih un kizahtakin amau nih mapanna hangin na gamzai ngiat henla, na minthanna piang ta hen. Topa, a nih un cidamna thahatna hong piaksak in, matut gualzawhna a bangkua va om ngiat ta hen. Topa aw, kum 20 sung tawntung nupa tonkhawm bek dom loh, nangman thupha nong piaksak a, na kammal om mah bangin tanu tapate in Pasian hong piak gam hi, cih kammal tangtungin tanu nih le tapasal nih nong piaksak a, hihte hangin zong lungdamin na min hong phat ung. Hong pulaksa om mah bangin tu-in ahih leh nungak tangval zong hi ta uh a, hih cianga hong laptohsak a, tate thupha hong piaksak ka Pasian, na minthang na vanglian tawntung ta hen. Kimboih zong high school man khin in ah, tu-in ah Oklahoma University ah first year a kah laitak hi a, high school hong zosak, hong zosak ka Pasian in minthanna le pahtawina tang ta in. Nu le pate nakpi takin pahtawina pia nuam mah ta leh, vai haksate hang le khuahun lem lohna hangin tuni-in hih hangin zong na mai-ah lungdam hong ko ung. Bangkua sungah tanu upa pen ahih mah bangin a naute etteh dingin makaih siamna hong piaksak in. Nu le pa thadawn dingin zong thupha hong piaksak in. Pilin cimin hih America gamah pilna a sang pen dong a zawh dong ciang nangma angvanna hong ngahsak inla, Topa aw, a nu a lungkimsak, a pa lungdamsak tanu hi ta henla, na min hong thangsak tanu hong suaksak ta in. Tua mah bangin Tawngtawng zong Topa, tan 11 a kah laitak hi a, a sawt loin senior a kah tak ciangin a zong matun gualzo in, nu le pa thadawn a, ta upa ahih mah bangin a pa kalsuanna zui zo dingin zong sathau hong nilhsak in. Topa, siampi innkuan ahih mah bangun a khang a khanga siampi a suak a gui a khang a khanga om dingin ah hih innkuante nangma hoihna tawh hong tuamsak in. Laizawhna, laipilna tawngtawng tungah hong piaksak in. Thukhualna le vaihawm siamna hong piaksak in. Tua mah bangin, aw Topa, Khaita zong thupha hong piaksak in. Tu laitakin ah a sangkahna ah tan 9 kah laitak ahih mah bangin laizo in matunin nu le pa lungkimsak, Pasian minthangsak tapa hong hisak inla, a lungsim sungah Pasian zahtakna tawh kalsuanin mite mai-ah maipha ngah tapa hi ta hen. Tua mah bangin Zunnu zong thupha hong piaksak in. Tan 6 kah laitakin ah laipil in laicim in, nu le pa lungsim thei in, nu le pa deihna banga kalsuan tanu ahih nadingin na khut sungah hong ap ung. Topa, hih na piaksa tanu tapate tu ciang dong na ka tonpih mah bangin lawm hoih gual hoih tawh hong kithuahsak in. Pasian ah a zahtak lawm le gual hong piaksak inla, leitung siattheihna tuamtuam tawh hong kipelhsak in. Hih tanu tapate hangin leitung a nuntak sungun na nasempa Sia Thang Boihte nupa in ah angtang ngiatin maipha ngahna le na thupha sanna in a muh theih nadingun hih tate nangmah man hong pattah makaihsaksak ta in. Pa Pasian, tuni Jubilee ka kham uh mah bangin tuni pan kipan zingah thai-ah mailam nuntakna hih innkuante nangma sungah lungdam tawntunga lungdam kohna hun a banbana neih theih ding dong ciangin thupha a thakthakin hong musak lai ta in. Topa, hih innkuante hangin na minthang na vanglian ta hen. Kote piak theih loh thupha namkim tawh nangman hong phungvuhsak lai ta in. Pa Pasian, hih banga Jubilee la a lungdam ko biakpiakna nangma mai-ah luih theih nadingin a huh a panpih, thungetna tawh ahi a, piakkhiatna tawh ahi zong, itna a lak mimal kim tungah zong thupha om ta hen. Na kammal om mah bangin siampi ngaite in siampi thupha sang ta hen. Kamsang ngaite in kamsang thupha ngah ta hen na cih mah bangin amau a it a ngai a, itna a lak mimal kim tungah zong thupha om ta hen. Topa, a tawntungin na min hong thangsak innkuante hi ta hen. Hih na nasempa Sia Thang Boih le innkuante tungah na thupha hong tungsak inla, nangman hih innkuante ompih tawntung ta in. Ka Pa Pasian aw, hih na nasempa Sia Thang Boihte innkuan tungah na maivang hong tan inla, nangman hong kepsak tawntung ta in. Ka Pa Pasian aw, na nasempa Sia Thang Boihte innkuan nangma maipha ngah uh henla, amaute tungah nangma nopsakna a tawntungin om tawntung ta hen. Kote hong it a hong tanpa ka Topa Jesu min tawh thupha pian lungdam ko-in thu ngenin na vanglian khut sungah hong ap ung ka biak uh ka Pa Pasian aw. Amen, amen. Lungdam ei le, na tu kik vo. Siapa Mung, nakpi takin lungdam ei. I hunte a ban a paito ni in ah, tu-in ah Jubilee hun, i hun masa a man bawl hi ding hang a, Jubilee la inntekte hi zongin ah, u le naute in ah, tutna zuatkikna hun hi ding hi. Khutbetna tawh, Jubilee la tate tutna a zuatkikna dingin ah khutbetna tawh muak ziahziah ni. Khutbeng ziahziah lai ding e. Den ciang an tampi tak na dih cia maw? Khai le tu-in ah neihsa tawh biakpiakna hun hi ding hi. Amen. Sumpi ap ding palang ahi zongin ah, sumpi dong dingte mai-ang pai-in, sumpi don sungin ah pawl sung zaksakna tuamtuamte ahi zongin ah pawlpi khuai-a tawh hong zom ding hi. Sumpite ap tawng hi le. Vanglian a minthanna, ukzawhna, gualzawhna tawh kidim ka nuntakna hong cinkepsak Topa, tuni nangmah biakpiakna hun sungah Topa, nangmah in Topa, ko in ah nong piak ngiat Topa, nangmah tawh kizopna ngiat in ah nong piak ngiat sawm a khatte, citpiakte ahi zongin, Khristian sumte zongin, building sumte zongin, anphamte zongin, tuni-in ah Topa, na ngam le na lei ingin, ka Topa Jesu Khazih min tawh nangma khut siangtho apin thu ngen ung, ka Topa le ka Pasian aw. Halleluiah. Halleluiah. Ngaih kei sam ei, halleluiah. A mailam ngaih lo lai, halleluiah. Ei mipi teng pen tua teng bek a thalawh hi zen hi ve. I lawmten ut tek a gen khit dikdek ciangah ei tua bek ngai mana, ei hun a tun ciang hi ziahziah ding e. Khatvei lai, halleluiah. Amen. Topan thupha hong pia ta hen, lungdam hang ei. I hun a sau khit hang zaksak ding a om teng mah hong zasak veve ning ei. Tuni Jubilee hun nuamtak hong zangsak Topa tungah lungdam thu ko hang. A taktakin ci le hang, Sia Thang Boih ten a Jubilee hong lak pen i pawlpi laksak hileh a nuam mahmah ding danin, a yang amau hong la bilbel in bangbang hileh lungdam hang maw. Tua hun sung khempeuh ah amau pulak sam mah bangin ah, khangnote ahi zong a kuamah ciatin nek le dawn ding a bawlte, biakinn zemte, na khempeuh ah i gamtatna ah khuaiza khangnote ahi zongin ah nakpi tak lungdam hang. Hihte khempeuh pen khat veivei ciangin amau pahtawina i sak a leh Pasian i pahtawina, Pasian i sepna ahih manin Topa in a lamdang ama hoihna tawh hong tuam ding hi ci-in ah, i lunggulhna pulak hang. Tua banah tuni in ah hih pawi simang pai, a kuamah ciat Topa in thupha hong pia ta hen, lungdam mahmah ung. Tua banin ah, live pan hong ente khempeuh tungah zong lungdamna thu kong puak uh hi. In ah, a nihna ah zaksak pak dingin ah hih i pawlpi in ah mai kum a dinga calendar i bawl hi in ah, a free a kihawm ding hi in ah, ei pawl sung pen, i veng ciat pan kihawm ding ahih manin ah veng makaite tungah na la ding hi uh teh. Tua ciangin ah tampi kibawl ahih manin ah tuni in ah lenglaten nong deihsak zenzen vua leh kum khat bek zat ding ahih manin ah na na laksak un la, nong phawkna un ah, na lunggulh vua, na deih vua na nong laksak un, a mai a om ding hi cih zong kizasak ngei. Tua ciangin ah, maikal a de ni 4 ni pana, Family Altar Week ci-in ah innkuan nipi a i pawlpi in ciapteh i kizaksaksak sa ahih hangin ah hong zasak nuam ing. Maikal ni 4, ni 3 ni Wednesday ni panin ah nitak nai 7 le lang kuam hi in cin, tua panin ah, live in ah, crusade dan bawl dingin ah thukimna kinei om mah bangin ah tua kibawl ding a, hih biakinn ah a hi thei zahzah pai-in, worship tawh, thungetna tawh kipanin thungetna tawh kikhawl ding hi. Inn ciat panin zong ki-en thei ding a, live pan ki-en thei ding hi. Tua ahih manin ah hih live pan hong ente khempeuh in na tun mun panin ah ki-en thei, kingai thei ding a, crusade bawlkhawm ding hi hang ci-in kizawn nuam hang. A de ni 4 ni, ei a ding Wednesday nitak nai 7 le lang hi ding a, tua ni in ah a masa penpen in ah, Sia CK Khai hi ding in ah, amah in ah tate pattah zia cih kammal tawh, nitak masa hong hilh ding in ah tua i ngai ding hi. A nihna, ni 5 ni in ah Sia Pau Lian Tuang hi ding a, innkuan kizop zia cih thulu tawh, live pan ah hun zang ding hi. A thumna ah, a de ni 6 ni, ni 5 ni tawh kituak maw? Hong hi ding in ah, Sia Thang Lam Mung hi ding in ah, innkuan le piakkhiat zia, piakkhiatna, innkuan le piakkhiatna cih thulu tawh hun zang ding hi. A lina ah Sani ni in ah, Lamka lam ah Sia Kham Khual in ah a cidam innkuan cih tawh i pawlpi in kal khat sung innkuan nipi sungah innkuan sung nopna dingin ah crusade nei ding manin ah inn ciat pan a en zote in en ding a, a pai zote in pan pai ding hi hang cih kizasak hang ei. Tua lo, tuni hong paite pawlpi mite in kizaksak sam bangin ah siate adingin ah a tuam pengin ah, nidang danin pakkual khawng kipia in ah hih in ah cih dan zong nei lo. A biakna dan ahih manin ah siate in zong theisiam dingin lam en hang. Ahi zongin ah pek khat pek nih a pia nuam leh kizaksak sam mah bangin inn mai-ah bung na na om in cin kitel kha lo thei ahih manin ah i ciah lam ciangin ah zong kipia thei ding hi. Tua bung sungah khesuk ziau ding hi ziau, a min khum om sese lo ding maw. Tua dingin ah i gelsa ahih manin ah a pia nuam zenzen i om a leh i ciah lamin zong kipia thei lai ding hi cih leh, tua ciangin man kizaih nuam a leh inntekte pen amau an a ut a leh ngawl ding, ei zong ngawl ngam nak a leh maw. In ah inn mai man kizaih thei lai ding hi cih zong tua kizasak hang. Tua banah hih calendar pen Sia Mang in Nasia taka hong bawlsak hi mah siama tua lungdam peuhmah i khutbetna pia dih ni. Amah zong tua bek mah thalawh hi mai ding ahih manin ah. Hih bang nasepte pen a gim a tawlte gim cihta gim in, ei dangte in a hoih lohna a mu sese thei hi ve. Tua ahih manin ah Pasian mai en sa in pawlpi tang sepsak ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. Tua banah tuni a i sum ZBC a pan i biakinn lam khop nading pen nuam huai sa hiam aw guai? Nuam hang mate, khatvei khutbetna pia ngeingai dih ni. ZBCA te tungah nakpi takin lungdam hang. I biakinn pen Topan thupha hong pia dinga mai kumah i lam nadingin ah a sumin teng 4 kuam nei khin hi hang. A mun zong kipia khinin a hiang tu-in teng 1 kuam ngah lailai manin ah Topan hong ompih mahmah dinga, lam zo mahmah ding, ei a ding hoih pen Topan gelsak ding hi cih zong i lametna le i thungetna ahih manin ah i lungdam mahmahna thu ZBCA te tungah zong pulak hang. Bang hiam cih leh pawlpi tampi pha hanga midang zong a piak theih veve ta ding pawlpi omte sungah en ngah kha ahih manin ah nakpi takin lungdam hang cih zong a kipulak hi hang ei. Lungdam ei. Den ciangin ah a bangci hiam deih khangin naupangte zong an nene khawng a om khak a leh zong gilkial hun ni ta inteh cih dana ngaihsun mai ding hi mai inteh maw. Tua ahih manin upate zong a nek khak zenzen a zong a gilkial hun mai tam maw ci-a ngaihsun mai a, pawi dan, biakna zong hi, pawi dan zong hi, a nuam thei penpen a om ding hi hang. Tua ahih manin ah inn lam a ciah nuam, hun sawtsa pian ta a ciah nuam khawng i om zenzen a leh zong, hua an nekna lamah na pai leuteh, khangnote in ahi zong a saite in hong pia dinga an na ne lel ding hi uh teh, an ne lo in kuamah ciah lo ding, gilvah taka ne ding. Tua ciangin ah hun man dong a sungah ngak zote in zong ngak kenkan ding hanga, i man ciang ne nangawn ding hi hang. Tua ahih manin ah inntekte in a lim mahmah hong bawlsak ahih manin ah ne lo peuhmah, dawn lo peuhmah, kuamah ciah lo ding hi hang cih ka zak hang ei. Lungdam ei. Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Khangnote Topan thupha hong piaksak ta hen. Khatvei pahtawina piana khutbetna tawh pahtawina pia lai ni. I vekpi in a dingto ni. Shalom thumvei ci-in ah Topa pahtawina nei khawm nuam hi hang. Khat, nih, thum. Shalom. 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 Khut beng in ah Topa pahtawi ziahziah ni. Tuni in ah Pasian kammal pulak khia ding Sia Mang a sam hi ni. Amah le zang ding Kha Siangtho khutbetna tawh muak in ah Sia Mang hunpi a pia hi ding hi hang. Hui, hui, hui. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah ei, vekpi in tu kik ni ei guai. Te zong hem nawn dah ni ei, et lawm ei, li li ei. Kha le tuni in ah hih bangin ah hun manpha, hun nuam, hun hoih khat Topa'n hong gelsak ahih manin ah i biak Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Kha le guai tuni in ah eite lakah thulu tampi tawh ci ni, thulu tampi tawh Jubilee ahi zongin ah, birthday ahi zongin, kitenna ahi zongin, Pasian nasepna ahi zongin ah, innthak neihna ahi zongin ah, tua ciangin ah diploma ngahna ahi zongin ah gawmkhawm a tuni a lungdam kohna a nei Sia Dang Boihte innkuan i pahtawina in ah i khut bengin awng ziahziah phot dih ni guai. Topa'n thupha hong piaksak ngiat ta hen. I nuntakna sungah, hun i neih sungah a diakdiakin ah tuni in ah hun limci mahmah le hun nuam mahmah khat pen i ngah theihna pen i nuntakna adingin zong thupi ka sa a, zong kilawm in ah zong etteh huai mahmah ka sak thu ahi hi. Hih Jubilee cih khawng ahi zongin ah anniversary khat peuhpeuh pen ei tapidawte in ah siate bek i bawl ding hi lo in ah ei i nupa le i innkuan in zong i zat theih, i bawl theih ahihna zong tuni-in kiphawksak hi hang. Halleluiah. Hi in ah i kiten zawh phawkna in ah kum 1 panin a kipan to thei lua thu ahi hite. Mataw, kum 1 panin kum 70 dongin ah a kibawl thei anniversary hi in ah tuni in ah tua phawkna, Pasian tung lungdam kohna, Pasian hong ompih zia, Pasian hong kithuahpih zia, Pasian hong lamlah zia, Pasian hong makaih zia pen phawk a i bawl nak le a piang thei hi in ah tua bangin ah i pawlpi mite tawh, u le nau tawh, i meltheihte tawh hih bangin ah Pasian tung lungdam koh theihna pen i neih theih luat, i bawl theih luat tuni in ah siate innkuan in ah hong neih manin ah nakpi takin lungdam hi hang. Topa'n amau innkuan thupha hong piaksak hen la, mailamah amau adingin Topa'n lampi hong honsak semsem ta hen. I nai ka et tak ciangin ah teek kuankuan ta. I nai ka et tak ciang teek kuankuan ta ahih manin ah tunung lamah khatvei short speech sangah ka manlat zawh dan khat phial mah in ah hong tai mai leng kilawm maw. Hi in ahi zongin ah i taigawp ciangin zong hih bang occasion, hih banga hun thupi khat sungah sermon zong i nawhgawp liat, nawhgawp a short speech dan khatah i hihgawp ciang zong a thu pen thusim lohna le a kician loh tawh kibang zel a. Ahi zongin ah hong nawh kei leng la ka nung ka mai pan hong mit gaugau zel ding na uh ciang tua patau zel ing cih khat maw. Hi in tuni pen lam khat panin ah leitung kampau pau leng usi nau nuam tuam a ci dan dektak phial suak phial mah ing in ah. Hi in a diakdiakin tuni pen ei ZBCA panin ah OB te ahi zongin ah a diakdiakin Sia Pau Khai in ah hun hong zang ding ci-a i gelna hi in ah, dena ama hong genna mah bangin ah ama hong hih theih loh tak ciangin ah kei zong a nuam mahmah khat suak maw. Nuam mahmah suak kai ve, hih laitakah kihel thei ding, kei zong Pasian kammal pulak thei ding, siate lungdam kohna kei zong tua pahtawina kihel thei dinga kei panin ah nuam mahmah ahi zongin ah hun ka ngaihsut ciang ka et tak ciangin ah i hun pen theek kei ta, Jubilee laksak hun kei ta, tuni-a 40 mah tawh kibang phial hi maisa ing maw. Hi in ahi zongin ah i hun pen etsiam in ah Pasian kammal pulak khawm ni cih tua teng gen nuam masa ing ei. Hi in ah tuni in ah hih laitakah gawngsian tampi tak tawh Siate innkuan in ah pawi hong khamin, ama i pian kum 45 ahi zongin ah, tua ciang nupa suah zawh le Pasian nasep kum 20 cinna ahi zongin, inn thak neihna ahi zongin ah, Kimboi in ah high school manna ahi zongin ah hong gawmkhop. Hih teng khempeuh gawmkhawm in ah, pawi hong bawl tak ciang a bang penpen tawh thu ka gen tam maw cin ngaihsunsun thapai kai ve. Gawng sian la tam mahmah ven, a koi pen gen leng kituak dia le ci cin ngaihsunsun ngaihsunsun in ah, Sani ni sun thapai thu ngenin Topa kiangah, Topa aw, hih hun a dingin bang gen leng kituak penpen ding a, bangci pulak ding ka hiam? Hih laitakah pahtawina ding, lungdam kohna ding vive hi a, ahi zongin ah bang gen leng hoih pen ding hiam ci-in ah thu ngenin ka om tak ciangin ah ka lungsim sungah Topa in ah hong gensak nop thu in ah, hih ciang kum 45 khualzin lam pai leh nupa in kum 20 sung khualzin in kithuah in a omna sungah hih ciang a kalsuan theihna, hih ciang a khualzin a lam pai theihna uh pen a diakdiakin ah a innkuan un cidam ahihna ahih manin ah a cidam innkuan gen ding pen Topa in tua hong deihsak ahih man tuni in ah a cidam innkuan cih, Sia Kham Khan Khual i cih pen maw? Ei man a laizang a i behlap tawmsak pen, tua Sia Kham Khual i gen ding subject pen hi ei mah tawh. Ei na a tawpna ah Sani ni a gen ding thu in, ahi zong ka gen ung kibang lo ding hi maw, ka gen ung kibang lo ding hi manin ah, tuni in ah a cidam innkuan cih tawh i gen nopna bang hiam cih leh, kum 45 leitungah i pian zawh khual kizin in Topa in hong tonpih in ah, hih ciang khatvei le dah bah ding hang a, khatvei le lungzuang in, khatvei dah ding hang a, khatvei le nuamsa ding hang a, khatvei le i lamet bei in ah leitungah nuam het kei mah sei i cih hun zong tampi tak om ding. Ahi zongin Topa in hong cidamsak in kum 45 leitungah khualzin in lam pai in ah i nuntakna Topa in hong zatsakna pen i cidam man hi in, i nupa in kum 20 sung Topa in thupha hong pia in, kitenna ahi zongin Pasian na kum 20 sung sem in Topa kalsuanpihna i ngahna pen tuni in i cidamna, damna hong pia Topa, hatna hong pia Topa, hong kithuahpih Topa, hong makaih Topa ahih manin ah tuni in hih laitakah i cidamna pen tuni in tua hangin Jubilee khawng a la hi in ah, lungdam kohna i neih manin ah tua Pasian tungah i lungdamna lian ahih manin ah hih thulu a cidam innkuan hong teel hi ing. Lai Siangtho hong sim nuam ing. A masa in ah Paunak a lian 24 a neu 3 pan 4 hong sim ning. Lai Siangtho bu puate in ah na en le uh cin kician peuhmah inteh. Paunak a lian 24 a neu 3 pan 4-na ah, pilna tawh inn kilam a, ngaihsut siamna tawh inn kip hi. Thu ngaihsut theihna inn sungah a hoih a manpha nate a dimin, a dimtakin om hi. Mun nih hong sim nuam lai ing ei. Paunak a lian 2 a neu 6 pan 7 hong sim nuam lai ing ei. Paunak a lian 2 a neu 6 pan 7-na ah, bang hang hiam cih leh pilna a piapa pen Topa hi a, amah pen pilna le siamna a hilhpa ahi hi. Pasian in thuman mite pilna guan a, midikte a hu hi. A thumna ah bang sim nuam ka hiam cih leh, Late nambat 139, tang 15 le 16-na hong sim nuam hing. A thukna sung mun simtham ah kei hong kikhuituah in hong kibawl laitakin ka guh ka tang na mai-ah a kiliah om lo hi. A kipiangsak nai lo keima pumpi nate na mit in a mu hi. Ka pumpi nate khat beek a om ma, ka nizah ding a kiciangtan laitakin tuate khempeuh na laibu sungah kigelh khin hi. Tuni in ah hih Lai Siangtho tang thum kong simna pen inn neih lungdam kohna ahi zongin, tua ciangin ah Kimboi i high school manna ahi zongin, Sia Thang Boi i kum 45 a cinna, tua teng gawmkhawm in ah thu gen nuam ka hih man Lai Siangtho tang thum hong sim ka hi hi. Tua ahih manin tuni in ah hih laitakah i et tak ciangin ah Jubilee cih pen koi pan ah hong pai, kuate na zat hiam ci-in i ngaihsut tak ciangin ah Lai Siangtho sungah Jubilee cih pen Hebru mite in ah a na zat kammal hi in ah, ama i kammal Hebru te lawhna Jubel ci hi. In Jubel i cih tak ciangin ah tua Jubilee pen kum 50 khat vei hi in ah, a diakdiakin ah hih Jubilee pen Siampi Laibu a lian 25, 8 pan 13 sung sim leng Jubilee vai pen a kicing takin na om ding hi. Jubilee cih pen a diakdiakin ah bang vai in Jubilee kibawl hiam cih tak ciangin ah suahtakna piakna cihna hi. Suaktasak, khahkhia, a kihen mite, sal a suakta mite, sum le pai vai-in leiba nei mite, a leitang a kisut mite, cih bang gentheihna hamsatna a thuak mite in suahtakna a ngah theih nadingin Jubilee a kibawlsak ahi hi. Pasian ah Jubilee, Jubel ci-in ah hih pawi a kham uh tak ciangin ah suahtakna kipia in ah a vekpi in leiba kimaisakin suahtakna mite tungah a kipiakna ahih manin ah Israel mite tungah hih pen amau adingin ni thupi mahmah le a kiciaptehna sungah kum 50 khatvei bang nasiatakin a kibawl Jubilee suahtak pawi ahih manin ah hih pen nakpi takin thupi ngaihsut mahmah uh hi. Ahi zongin ah BC kum 6 ciang huam kim khawng i et tak ciangin ah hih Jubilee pen hong nakzat zo nawn lo in ah saltanna tawh ba tawh om tak ciangin ah tua sangin bang hong nakzat zaw hiam cih leh Yom Kippur ci-in ah hih Yom Kippur pen a diakdiakin ah antanna, antang gilkial cih bangin ah antanna tuamtuam pawi feast dan khat hong bawl in tua pen hih Jubilee sangin ah Israel sungah tu ciang dong hih Yom Kippur pen a kinakzat mahmah thu khat hi. Tua ahih manin ah denin ah hih laitakah Sia Thang Boihte in lah hong pulak lian sam kei in ah, leiba khawng amau tungah leibat na neih uh leh hong maisak ding dan khawng ahi tam a ci lai hi ngei. Suahtakna pawi tua hua Jubilee, China Jubilee, mataw kum 20 Jubilee ahih manin ah, ken hong tangkosak mai leng zong a maisak hi a ci phial ding hi ngei. Amah hong gen lian lo hang maw. A yang leiba khawng kinei lo hi thei tak maw. Ahi na, i cihnopna suahtakna hi. Israel sungah lo kisut, gentehna in ah neih le lam vai-in gen leng, neih le lam om lo ahih manin ah amau pen sal dinga mi khut tungah kizuak uh in ah tua pen kum 50 bang saltang uh amau pen. A haute, a liante, neite tungah saltang uh in tua om pen kum 50 khit tak ciangin ah tua teng khempeuh pen amau suahtak theih nadingin ah Jubilee kibawl in kikhahkhia uh hi. Sal ci om nawn lo. Leiba nei khempeuh mai ding, a lo a leitang uh ngah kik ding cihte a om manin ah hih suahtak pawi pen a kikham hi in ah tuni in zong hih laitakah Sia Thang Boihte in ah a nupa un ah China Jubilee hong bawl pen a nupa un dena hong gen mah bangin a kisuaktasak hi a ci hi ngei. Halleluiah. A beisa kikhihkhihna teng khawng e. Ahi na, a beisa kikankanna teng khawng e. Ahi na, nupa kawmkal i cih pen, Pan Khen Nolan, ahi na, lingpak a kiphah, lampi tunga khual kizin hi lo e nupa i cih khawng pen. Ahi na, a nop hun om, a nop lo hun om, a senpi hun om, senpi lo hun om. Leitungah khualzin khawm i hih manin ah i kinawh hun zong tampi tak om hi. Tua teng khempeuh pen tuni in ah release mataw, a kikhahkhia, Jubel, suahtakna a kipia hi ei. Halleluiah, khut beng ni dai guai. Sia Thang Boihte khut amau a kisuaktasak ta uh ei ve tun. Kihenhen nawn lo ding. Oh, pasalte paina zong a neng a tawngah zong kankan kul nawn lo cih phial zong maw. Zite i sepna bawlna hihna khempeuh zong sitsit cih khawm nawn lo ding e. Na tate zong tua dan tua dan cihcih kul nawn lo. Kisuaktasak ci photphot dih ni. Tua pen i suahtakna i kikhahkhiatna, tuni in i suahtakna pawi kham hi hang. Halleluiah. Suahtakna pawi i khamna pen tuni in ah i Jubilee pen Topa in ah kum 20 sung bang a tuamtuam in hong hen in ci ei, damlohna in hong hen in ci ei, sum le pai hamsatna in hong hen in ci ei. A tuamtuam in hong henna khempeuh tuni in ah Topa in i suahtakna hong suaksak ngiat ta hen. Topa in i kikhahkhiatna hong suaksak ngiat ta hen. Topa in ama hoihna tawh hong zemin innkuan sung daupaina, i nupa kawmkal ah Topa in a hoihna hong musakna, innkuan cidamna, naupangte pilna siamna a kipaninna khempeuh ah Topa in i lawhcinna a kipatna Topa in hong suaksak ngiat ta hen. Hi in ah hih tawh kisai in ah innkuan cidam, mataw a cidam innkuan cih tawh kisai in ah khatna ah hong tai semsem mai dih ding in ah. Khatna ah innkuan cidam a pian theih nading. Kum tampi tak innkuan in kithuan, kum tampi tak innkuan in i paikhop theih nading, kalsuan khop theih nading in ah a khatna innkuan cidam i pian theih nading bang kisam hiam cih leh lungsim kip neihna, perpetual cih mataw hi in ah, perpetual. Lungsim kip, na khempeuh ah kip ding. Ahi na, kip ding, hi sitset ding, lungsim kip a neih loh, lungsim kip i neih loh manin ah innkuan pen khat veivei tak ciangin ah cidam lo thei hi. Lungsim kip i neih loh manin innkuan pen i theih loh kalin ah i innkuan kha a cina hi. Lungsim kip neihna pen nupa kawmkal adingin a kitangsam penpen na hi hi. Zi khawng pasal khawng nei khinta in lungsim kip nei khol lo in nupa khawnga kiptaka kimuanna om khol loin a diakdiakin zawlluite khawng lamen en cih khawng mi kitam mahmah hi ve. Ahih kei leh nungak, ahih kei tangval khawng peuh lamen en cih khawng mi kitam mahmah hi ve. Tua pen lungsim kim neih lohna ahih manin innkuan cidam i pian theih nadingin ah tuni-in ah lungsim kip kitangsam hi cih pen gen nuam hi ing. Hih in Thuhilhsia lian 5 neu 5 sungah bang ci hiam cih leh, na thuciamna bangin na tunsak kei ding leh thu ciam vet kei zaw in. Na thuciamna bangin na tunsak kei ding leh, nupa i kiten ding tak ciangin ah vo, thuciam kinei hi. Pastor-te in hong ciamsak hi. In tu zingsangin ah Sunday school ah zong gen ing in ah, ko bang ka kiten ding un ah, Tedim ah hong kilethat in ah counseling neihpih pen Doctor Sia Mang No hi in ah, amah in bang ci hiam cih leh, ko i nupa i ka vo uh, ka thukim uh, ka lungkim uh, thu tampi tak hong gelhsak ahi ve. Laimai khat tuak dim sitset ah ka gelh uh ahi ve. In tua teng khempeuh ka pasal in hong tua cih leh, hong tua cih leh, ka zi in hong tua cih leh, hong tua cih leh, ut ing. I ut teng khempeuh leh ama tungah i lungsim kim ngap theih nading, ka zi ka ngaihzia, ka itzia, amah ka khan tawntung ka tua cih ding a vekpi a kigelh. Tua teng khempeuh siapa in counseling neihpih ding tak ciang tua teng sim in ah, na takpi uh maw, na lungsim sung uah na gelh mawkmawk uh maw, na ut khatpeuh na gelh uh hia, na takpi uh maw, ahi zong tua teng khempeuh hong sit hi. Thu hong ngetpih hi. Counseling neihpih hi. Tua laitakah bang hiam cih leh, i kiciamna, i kamciamna na thupi mahmah hi ve. Tuni ciang hong ka nupa in hong gen pak leng, ko zong mihing mah ka hih ciang uh a khat veivei tak ciangin ah, a sat hun om, a vot hun om, a nop hun om, a nop loh hun om. Nupa i hih manin ah, ahi zongin ah i kiciamna in hong len tawntung hi. Hong ngai kei ning ka cih hangin ka ngaih nadinga kam ka ciam khitsa hi ve. Aman zong hong ngai kei ning hong ci hangin ah hong ngaih nadinga kam hong ciam khitsa hi ve. Tua teng khempeuh pen nupa kawmkal ah i kiciamna in hong len tawntung na hi hi. Khat veivei tak ciangin ah so vilvil sa khawng a i pusua mawtaw khawng vih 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 a ci hun tam mahmah thei ahi ve. Nupa i veng mah tawh, ahi na, leitung ahih cianga. Ahi zong tua teng khempeuh i ngaihsut tak ciang bang hiam cih leh, aw, i kingaih lai-a, i kiten dinga i kamciam teng tua teng hi mawk a, bang hangin ah tua teng khempeuh mai thei mawk ding i cih in hong letna pen hih laitakah, tuni-in ah i zuih loh dingpi ci, hih lai Thuhilhsia sungah na zuih loh dingpi kamciam kei in ci. I zuih loh dingpi thu ciam lo ding. Tua mah bangin hih laitakah lungsim kip neihna pen vote, i kamciamna hi. Mikangte khat laigelhna sungah nupa hong kitengsak pen pawlkhatte in ah, tua nupa kiten theihna kammal, laimal mal li bang hiam ci-in ah hong kidong hi leh, pawlkhatte in ah LOVE, love ci ding hi ci hi ve. LOVE, love pen a tawntungin ah nupa ding kip lo hi ci. Bang hang hiam cih leh tua itna leltak pen khat veivei le niam a, khat vei sang a, khat veivei le tua itna ciang hong len zo ngei lo hi ci. Itna i cih pen leitungah na muh theih lohna khempeuh pen a ki-it thei lua hi. Tua love ciangciangin nupa kip nading pia lo hi. Ahi zongin ah ken ci hi ve. Nupa kipna pen bang a mu ka hiam cih leh, mal li veve pen love hi kei in ah vows hi ci. VOWS pen hi ci. Mah tawh in ah nupa kiciamna, tua in hong len bek hi ci hi ve. Hong len pen tua i kiciamna hi in ah, na lungkiat hun, na lawmpa na lawmnu na hawmthawh mahmah hun, tua ni-in na kiciamna in nang hong len kik ding hi. Halleluiah. Khat veivei ciang leitung ah i ci, i zite khawng pen kicing i sak loh hun zong om, a mel nangawn zong khat vei ciangah i hawmthawh hun zong om, ei zong amau hawmthawh ding ahih ciang maw, i muhdan a kibang lian hun tam mahmah lel ahi ve. Ahi hang tua sungah bang hiam cih leh, leitung itna tawh ki-it hi leng a kiam mahmah hi mawk e tua laitakin. Ahi zongin ah Pasian in hong kiciamsak, nupa ding a kiciamna in hong let manin ah a kip a kho tawntung hi mawk hi hang. Halleluiah. Tua ahih man tuni in hih laitakah, tuni in ah kum 20 sung i khualzinna, kum 45 i birthday a kipat kum 20 sung leitungah nupa in i omna ah a cidam innkuan i suah theihna pen i lungsim a kipna hang ahi hi. Halleluiah. Tuni in ah Sia Dang Boihte pen kum 20 sung lungkip takin ah, lungsim kip tak tawh innkuan in na sem khawmin, khatvei ciang hamsatna zong tuak ding uh hi. A lung uh kiat hun zong tampi tak om ding hi. Ahi zong lungsim kip nei-in tuni ciang dong i mai-ah etteh pha-in hong om manin ah Topa'n minthanna ngah tang tawntung ta hen. Tua ciangin ah Roma lian 7 a neu 2na bang ci hiam cih leh, gentehna in pasal nei numei khat pen a pasal a nuntak sung teng bek tua thukham in a pasal tawh lencip hi. Ahi zongin a pasal a sih ciangin tua pasal tawh a lencip thukham panin a suakta ahi hi. I vote, i thukham pen a diakdiakin ah Lai Siangtho sungah nupa khawng hong len hi pen i kamciamna hi in ah, ahi zongin ah Tua i kamciamna pen i zi, i pasal in hong nusiat tak ciang tua kamciam pen leitung om nawn lo bek hi. Tua manin ah Paul in Timote tungah bang ci? A khangno lai meigongte pen limtakin na na thuhilh inla ci-in. Pasal a neih kik nop leh zong a khuan a kipiuh hi mawk ahi. Bang hang hiam cih leh amah a lencip thukham ahi a pasal tawh a kiciamna beita ahih manin ci hi ve. Tua ciang i nupa kawmkal hong ki-itsak a hong len pen i kiciamna ahih manin, leitung i dam lai ciangsiah pen nupa kikhen lo ding, nupa kalsuan khawm ding i cih pen i kiciamna hi. Taksa hanciamna tawh kingah lo hi tuate. Ahi zong tuni-in ah i siapate innkuan a nupa un ah Topa'n thupha hong piaksak in a kamciam uh tuni-in ah kum 20 ciang bang kamciamna Topa'n hong kalsuanpih ahih manin ah nakpi takin lungdam in ah Topa'n amaute hangin ah minthanna ngah tawntung ta hen. A nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, a kikepsiam mi hihna, mah tawh kikepsiam mi hihna. Indignation, mah tawh in ah indignation. Teikha theng ding hi, hi mai ang e, i ci ngaihsut pak leng. Kikepsiam ding, ahi lo lawmlawm a gamtatnate kikem thei ding cihna hi. Kikepsiamna. Mihing i cih pen i kikepsiam kei leh, ei kikepsiam loh manin ah mi khat zong puk thei, ei zong puk thei. Tua ciang thusia zong piang thei. Tua ahih manin ah innkuan cidam khat i pian theih nadingin ah kikepsiam kul hi ci mawk ahi ve. Kikepsiam ngiat ding hi ci. Tua kikepsiamna sungah bang hiam cih leh, Efesa lian 4 a neu 31 pan 32 ah bang ci hiam cih leh, kimuhdahna, hehna, thangpaihna, kitotna, kikona, kilungsim neihna khempeuh beisak unla, khat le khat kihehpih in lungsim nem tawh na kihozaw unla, Khrist hangin Pasian in note mawhna hong maisak mah bangin khat le khat na mawhna uh na kimaisak ta un. Kikemsiam. Huatna, kitotna, kimuhdahna, thangpaihna, ki-elna cihte khempeuh panin kikem un ci mawk ahi ve. Halleluiah. I nupa khawng pen siatna kizong nuam leng, lawmte cih danah a niangtui bawl neng bek, a inn ah a an huan neng bek, a puan silh neng bek, a inn ah i lampai neng bek nangawn zong kitotna piang thei ve. Na paidan, na paidan duakduak, na paidan vatvat, na paidan dualdual, na hihdan khuangkhuang, a inn ah na kizepdan pitek vai, putek vai, a inn ah na puan silh mahmah. Tampi tak om ahi ve tua khawng ngaihsun leng. Tua teng khempeuh pen kitotna piangsak thei thu vive hi. Nupa hong kilemsak het lo, nupa kilungsim neih tawntung thu hi. Mikangte khat, pastor khat in ah bang gen hiam cih leh, khatvei ka nupa un ah ka kiten zo kum 45 cing ta in ah, tua pen ko lah kiho tawntung, ki-it mahmah. An sai khat ah ka tut uh leh, ka gei uah kum 70 val bang a pha ding nupa nih hong tu in ah, a nih un ah an order uh hi ci. An order in ah, an order uh pen amau a tuak ne in, a man uh tak ciang amau a tuak sum pia in, a paikhiat uh tak ciang amau tuan ding khian kilen vet lo hi in ah, amau a tuakin pai uh hi ci. Pastor pa in ah ka muh tak ciang hihte pen a kigawm, khangluite pau leh a kigawm nupa hi ding hi ci-in ka mu hi. Bang hang hiam cih leh kigawm, i khanglui lah kigawm pen nupa a kingai a kiteng lo i hih man, a kigawm ziau nupate pen bang hiam cih leh, a kiho siam kei uh leh, a ki-it siam kei uh leh, tua bangin kikhawl thei, kizom thei ci om lo hi ci mawk ahi ve, amau muhna. Tuate pen sawt kitul ngei lo hi. A kitul leh zong tua banga lunglen huai tak tawh a nuntakna uh bei lel hi ci mawk ahi ve. Ahi ciangin ah i nupa kawmkal i cih pen a diakdiakin ah i kikepsiamna i cih pen kiho zong a kulna hi, kipahtawi zong a kulna hi. Na khempeuh ah i kiphat tak ciangin ah tua teng khempeuh pen i kikepsiamna in, gentehna in ah i zi pen pahtawi ngei lo, phat ngei lo, i pasal khawng hoih teh, tua cih teh ci ngei kei lehang hong kiphatsakin hong kipahtawisak leh a man a paita diang hi zel ahi ve. Nupa i cih khawng pen i kikepsiam mahmah, i zi kepsiam mahmah kul, i pasal kepsiam mahmah kul ahi ve. E, kei pasal lei bangmah ci ken cei, kei zi bangmah ci ken cei. Leitung pen tua dan kingah lo. Tua ahih manin ah i kikepsiamna i cih pen kipahtawina le kihuaina hi. Tua ahih manin ah Sia Thang Boite bang hi leh kum 20 sung bang amau kikem uh, kihuai uh, kipahtawi uh, itna kilak uh. Tua manin tuni ciang dong a cidam innkuan Topan thupha hong piaksak ahi hi. Halleluiah. I ki-itna pen, i kipahtawina pen hih laitakah cilbawl lo ding, uangsak mahmah ding cih zong gen nuam hi hang. Tua ciangin ah a banah a thumna bang gen nuam ka hiam cih leh, suaktasak, suahtakna kipia, emancipation. Hih pen bel citizenship hite in ah i lot ngah gamgam maw, Emancipation Proclamation i cih gamgam pen hi ei. Emancipation, suahtakna kipia, kisuaktasak. Nupa i cih pen kisuahtaksak a kulna hi hi. Halleluiah. Nupa pawlkhat pen kisuaktasak vet lo, kigak cip uh. Sum le pai vai-ah, thuneihna ah, na khempeuh kizop zia, na khempeuh kisuaktasak lo ahih manin hih nupa pen a cidam ding zong cidam zo lo hi. Kum 20 zong khualzin zo lo ding uh hi. Kum 5 zong khualzin zo lo ding uh hi. Khantawn zong khualzin zo lo thei ding. Bang hang hiam cih leh suahtakna om lohna munah pen mi khempeuh kisia thei hi. Tua mi laitakah suahtakna pen i kipiak ding kitangsam hi. America gam in ah suahtakna a piak manin, mivom mikang deidanna om nawn loin suahtakna hong piak manin, tuni hih khawngah i kut lala, i ot lalana pen amaute in suahtakna a na kipiak man uh hi mawk ahi ve. Halleluiah. I zite khawng, nang paupau kul kei, nang tua cici kul kei, nang tua bang tua bang i kicihcih leh suahtakna i kipiak kei leh suahtakna lam hong taisan thei amau. Pate in i theih ding mah tawh. Ahi na, pate in i theih ding. I zite khawng suahtakna i piak kei leh amau suahtakna lam hong taisan thei uh ahi ve. I pasal zong tua bangmah hi. Na pasal khawng a paina a neng a tawngin na sukzuih sawm mawkmawk leh na suahtaksak kei leh amau suahtakna lam tai thei zel ahi ve. Suaktasak ding a yang la khah lo liang zo lo zel ding maw. Suahtakna hoihte, a hoih suahtakna kipia ding. Hih laitakah Peter masa, sorry, Galatia lian 3 neu 15na bang ci hiam cih leh, Galatia lian 3 neu 15na, Khrist sungah sanggamte aw, i theihtheih ngei gentehna khat ka hong zang ding hi. Mi nih in thu khatpeuh ah thukimna nei-in letmat a thuh khit uh ciangin kuamah in tua thukimna nungphiat thei lo, zong behlap thei lo hi. Thukimna. Suahtakna na kipiak khit nungsang, ahi na, phalna na kipiak nungsang, thukimna khat peuhpeuh bawl. Na zi thunei nading, na pasal thunei nading ciang na kipiak khit nungsang, tua pen puah phatphat zong kul lo, behlaplap zong kul lo. Bylaw puahpuah, bylaw behlaplap, bylaw paipai ci zong kul lo maw ci ni. Bang hang hiam cih leh hihte pawlah i kipiak suahtakna, i kisuahtaksakna, hih lai-ah innkuan cidam nadingin ah i kiphalnate pen i zuih ding kitangsam hi. A diakdiakin ah innkuan cidam i cih tak ciangin ah i nupa, i tate tawh i innsung ngiat pen mite muhna ah a etlawm, a ettehtak, a ngaihbang innkuan hong suah tak ciang innkuan cidam kici thei pan hi. Tua bek tham lo-in ah innkuan cidam tawh kisai-in ah Ruth Bell Graham mah tawh, Billy Graham i a zi interview kinei in ah, tu tanvei na pasal tawh hih tan kip in ah hih bangin na kiten zo pen a hang bang hi peuhmah mawk ahi hiam? A hang nong gen thei ding hiam ci-in ah a kidot tak ciangin ah, aman bang ci hiam cih leh, hih tanvei ka kitenna uh bel a dang tampi zong om inteh, ahi zongin ah thu khat hi-in ah, tua thu khat pen bang hiam cih leh thuakzawhna hi ci. Patient mah tawh hi na, thuakzawhna hi ci. Zawnna, ngauna, na khat peuhpeuh ah hamsatna a tuamtuam ah, i tate i zia a tongah, Billy Graham a tapa upa penpen, amah a pa evangelist a vakvak, a tapa zukham a ni tumcip, hamsa mahmah ding hi. Thuakzawhna hi ci a, bang man, thuakzawhna ka neih manin tu tanvei kiteng zo hi ung ci. A pasal Pasian nasem a vak kawikawi, inn sung zong sum le pai senpi khol lo ding hi. Sum thalawh lo hi. A tuamtuam ah senpi lohna tampi tak om ding hi. Tua teng khempeuh pen a thuakzawh manin a teek dong a kitulna hi hi. Halleluiah. Tua mah innkuan i cih pen kithuakzawhna, kipuaksiamna, kithuakzawhna kitangsam penpen na hi hi cih zong gen nuam hing. Tua khit tak ciang lina bang gen nuam ka hiam cih leh, kimawhsak lo ding. Accusation mah tawh hi na, accusation. Kimawhsakna om tak ciang, nupa pen kimawhsakna om tak ciang ah i cidam lo hi. Kimawhsakna a tamna munah innkuan, i tate tawh kawmkal, biakna sung nangawn zong kimawhsakna a tam tak ciang pawlpi nangawn a cidam lo hi mawk hi. Kimawhsakna sangin kipahtawina a tamna munah a cidam mi kitam mahmah hi. Innkuan sungah zong kipahtawina a tam tak ciangin ah innkuan i cidam in ah, na khat peuhpeuh, phoisi khat peuhpeuh, Kipahtawina tamna munah i cidamin suahtakna om zaw hi. Halleluiah. Kisuaktasak lo, kimawhsak den kei lehang na khempeuh ah i sep ding zah kisem ngei lo hi. I hih ding zah kihih zo lo hi. Tua ahih manin hih laitakah i kimawhsakna a om lohna munah tua cidamna omin suahtakna zong a omna zong kimu thei hi. Peter masa lian 4 neu 8 en lehang, itna in mawhna tampi khuhcip thei ahih manin lungsim takpi tawh khat le khat ki-it ding thupi in, sorry, ki-it ding thupi ngaihsut pha pen un ci. Mah tawh hi na, itna in thu tampi tak, mawhna tampi tak khuhcip maisak zo hi ci ve. Nupa i cih khawng guai, ki-it ngaungau mah lehang i lawhtak tua bek hi ci Lai Siangtho sungah. A dang lawhtak hong gen peuhmah lo. Sum tampi na lawhtak uh hi hong ci lo. Inn pha lo pha tampi lawhtak hong ci lo. I lawhtak pen nupa ki-itna, nupa kihosiamna, nupa kikawmkala limtaka i kizop theihna pen leitunga ding i lawhtak tua bekbek hi ci ngeungau tang hi lai ve. Tua ahih manin nupa khawng i ki-it ding zah in ki-it kei lehang leitungah i lawhtak a tawm mahmah hi. Tuni i sil i tente, tuni in ah i neih i sum le paite vantung gamah i puak ding khat zong om lo, leitung tawh a beikhawm ding vive hi. Ahi hang vantung gamah i kensuah ding pen i ki-itna, Jesu lim le mel sun a i ki-it, i kizopna pen i neihsuak ding manin tuni in ah hih laitakah kimawhsakna a om loh nading pen kitangsam penpen hi. Halleluiah. Sia Thang Boite innkuan bek hi lo in ah hih lai-a om ei khempeuh zong pen i vekpi in ah itna kipia ding, mawh kimaisak ding, khat le khat pen itna kammal tawh kiho ngiat ding hi hang. Halleluiah. I zite pahtawi siam ding, i pasalte pahtawi siam ding, nasem hong tung i pasalte i zite hoihtaka hopih siam ding, dawn ding, kamkhum tawh kiho ding. Ei mite in i zat theih khol lo tua hi ve. Aina, na von tua koih ziau inla, na an ding na thuk inla, na ne ziau vo, cihte pawl. Ei mite zat theih mahmah maw. Na von tua na koih ziau inla, na an ding na thuk inla, na ne ziau vo. Na kuang zong diahdiah lo ding, na sawp pah ding a kipat mah tawh, aina. Tuate pawl pen i zi pasal tungah i zat mahmah kammal ahi ve. Kizop zia hoih lo tuate pawl. A sem a gim, i nin sep tua le zong a tung masa pen in ah limtaka hopih ding, kidawn ding. Leitungah i lawhtak tua bek hi ci mawk ahi ve. A dang lawhtak hong pia peuhmah lo maw. Tua ahih manin laitakah kimawhsak lo ding in ah itna kipia ding hi ci. A ngana ah bang gen nuam kei hiam cih leh, itna pulak den ding. Dena pen emancipation hi in ah, tun pen proclamation hi ta maw, aina. Itna pen pulak den ding hi ci. Itna pulak tawntung ding hi ci. In Solomon La a lian 4 a neu 9-na bang ci hiam cih leh, it luat ka lawm ngai aw, na mithaih in ka lung hong kuai a, na khi-aw in ka lungsim hong zo hi ci. Itna pulak ding mah tawh, aina. It luat ka lawm ngai aw, na mithah bek nangawn zong, na gamtat zia, na kampau zia in ka lungsim hong nemsak, hong zo ngiat hi. Aina, ngaihbangte, ithuaite, mi khempeuh, nupi khempeuh, nungak khempeuh sung panin zong nangmah hong pakta pen ing. Aina, a gol mahmah na tante, a neu mahmah na tante a kipan mah tawh, aina. Ngaihbang sa ing ci dih lele. Aina, kipahtawi ding, ki-it ding, pulak ngiat ding, tuate khempeuh pen leitunga ding i lawhtak tua bek hi ci. Hih laitakah Solomon La a lian 8 neu 1 ah bang ci lai hiam cih leh, ka nu sung pan a piang ka sanggampa hi lecin ka ut hi. Tua hi leh lam kawmkalah hong tuak ta leng zong hong tawptawp ding kuamah in phamawhsa lo ding hi, ci hi ve. Halleluiah. Sanggam banga kineihna hi tua pen. Ka pasal hi lo ding. Ka nu sung pana a piang ka sanggam hi zen lecin maw, lam kawmkal ah kituakin a ka ut bang kawi in hong namin hong tawp leng zong hong mawhsak ding kuamah om kei, ka sanggam hi lel na hih ciangin tua zahkhapin hong it ing, hong pakta ing a ci ta zen ahi ve. I zi pasalte tua ci dih hi guai. Mi lak khawngah i zite khawng let ding khawng zum ci khawng e pawlkhat. Pawlkhatte bangah pasal in lenlen nuamsa in a khut betkhiatsak mawk ahi ve. Mi lakah tua ci lo ding. Mi lak khawngah Mangkangte khawng bangbang ci. Kinak let mahmah a nung bang pen a tut a ca ci nung bang pen mai ci zuatzuat sak koihkoih sak liang mah tawh hi na. A ci thak ahi maw ci ci dih vial na mah tawh. A lawm nu. Ei lam maw le khahpi nei maw ci ding phial khat a mah tawh ci thak hiam. Koihkoih sak ve mau ci zuatzuat sak ve. Mi tua zah a kizawtzawt, a kikawikawite uh ei bel bang ci. Khualam khawnga i nu i pate lam pai le uh. Pi e, tai langlang kial uh ven maw. Vak khawm le uh muh nuam mahmah hi ve. Gam lo bia muh khop ta kipai tautau amau pen maw taw tonkhawm cih thada. A hat zawzaw pai vingveng cia a nungah khat in si thunam cia del kei. Nupa vak hi ta zen ei tua pen. Baih lo. Ahi zongin ah ka gen nop in ah, hih laitakah itna pulak bek tham lo in ah, mi la gemtak ciang kilet ding pen maizum lo ding hi hang. I zi pasal pen bel i ding ai ai ten pei man in ah mi lakah zumpih ngamlah lo ding hi hang. Halleluiah. Mi lakah amau hihna ciang tawh pahtawi siam in ah, len ding, kawi ding, zut ding, pahtawi ding tua pen pasalte, zite i tavuan ahi hi. Halleluiah. Pasalte in pahtawitawi ding cih bek hi lo. Zite in zong pasal pen pahtawi ding, lungdamsak ding. Ka pasal mah ithuai pen, ka pasal mah ngaihhuai pen, ka pasal mah na khempeuh kizensa pen ing. Bang hiam a tawh i pahtawi theih bang mi lakah i kipahtawi tak ciang ah, i lawmpate khawng pen bel pahtawi khawng a ut lo ding na sak kha na ci kha leu cin peuhmah zongsang ding leuleu ahi ve. Ahi na, pasalte ki-ut mahmah hi ei, i zite in i puansilhte kilawm ci ei. Tuni bel na mel tua ci ei, hong cih bek zong pen a kilungdam ngeungau zo hi ei. Bang hang hiam cih leh, tuni bang Sia Dang Boite bel ihmut nuam mahmah ding ahi ve. Aw, a nih uh a kipahtawi kei uh ei cia maw. Ihmut mawhna liang ding om peuhmah lo, nak ihmut nuam mahmah ding. Bang hang hiam cih leh, itna pen pulpit tung pan kigen tuak hi mawk ta ei cia maw. Tua ahih manin hih laitakah itna kipulakna pen a diakdiak in Zomite pen kitangsam mahmah hi hang ei. Kigen ngam lo, nupa khawng lam pai khawm in ah kineh nuam lo, tonkhawm nuam lo. Ei ngaih khatpeuh, ei lawm khatpeuh tawh tonkhawm mawkmawk cih khawng kingah lo. Lai Siangtho sungah amaute pen pum nih nawn lo in pum khat a cih khit nungsang pen na si na sa ahih manin ah na zumpih, na daipih ngam ding, na tonpih ngam ding, i tonpih ngam ding i tavuan hi. Halleluiah. Tua ahih manin laitakah i kipulak ding pen bang hiam cih leh, hong it ing, hoihteh, hong pakta ing cih ding pen a thupi penpen na hi hi. Tua leh a gukna bang gen nuam ka hiam cih leh, innkuan hun zatkhop ding pen Zomite in kizang khawm lo hi. Hih laitakah innkuan hun zatkhopna pen a thupit mahmahna bang hiam cih leh, Zomite in ah innkuan hun pen i zatkhop theih loh manin ah, innkuan sung i zia i tong kibang lo in ah, innkuan sung pen i duhdan i deihdan kitel lo in ah, i teek ciang dong nupa kawmkal ah a kitel lo pipi khawng a a kisi tampi tak kiom mawk hi. Ka zi in bang deih a, ka pasal in bang deih a, ka tate in bang deih a, amau bang lungsim nei uh a, tua teng khempeuh pen hih laitakah a ngaihsun lehang, family quality time, mataw in ah i time pen, innkuan hun nuam i zat ding pen i zat loh hangin ah Zomite pen a kisia tam mahmah hi. A diakdiak in pawlkhatte in ah innkuan hun zat ding peuh pawlkhatte ngaihsutna ah innkuan hun zang ci-in ah tui khawng va bual gawp pong in, ahi na, park khawng va pai gawp pong in, tuate pawl innkuan hun nuam ah in zang tuat pong hi ve, hi lo. Mikangte in hun nuam a bangci zat khawm hiam cih leh, innkuan in ah devotion nei khawm ci mawk a, amau pen, ahi na, family time tawh zat ciang devotion nei khawm, tapidawte in ah Lai Siangtho sim in ah thu ngen khawm in, i tate pen amau lungsim pulaksak, i zi pasalte amau lungsim pulaksak. Tua pen family time sunga ding a hoih mahmah hi ci maw. Kipulaksak, i lungsim sung bang om. Tua khit tak ciang ah bang, TV en khawm hi ci mawk ahi ve. TV en khawm in, tua TV enna sungah tuni a i tate a bel cartoon khawng bekbek hong ensak hi ven maw. Ahi na, cartoon khawng bekbek hong ensak. Tua hi lo. Hih family time a ding pen movie pen bang nam hoih ding cihte teel ding, tua en ding hi mawk ahi ve. Tua khit tak ciangin ah i tate i a homework te a tuamtuam pen bawlpih ding ci ngiat. Tua khit tak ciang bang hi lai ding, nek le dawn vaihawm ngiat ding ci tua dingin ah. Nek khat vaihawm ding. Innkuan, ei lam bangah a thupi mahmah khat, ei lamah vumkhawl a thei na om na guai, vumkhawl. Vumkhawl kici in ah, ko lamah vumkhawl ci in ah. Nitak an kinek khit tak cianga, kiallap dan tabaw a ci mai ni. I lupkuan ah an nek khat ko lam kinei thei ahi ve. Tua pen vumkhawl pen kuamah sap kul lo, na ut le vok go thei, na ut le ak go thei, ui go thei, na ut bangbang. Tua kuaman zong, i sung i pute, i sanggamte in hong sam kei kici thei lo. Tua vumkhawl pen i lupkuan ah an nek hi in. Tua pen i Zomite sungah kei theih ciangciang bang ko ka innkuan uh ah zang thei in ah, family time hoih mahmah khat suak dong ahi ve. Ka nu in ah ka lup ma deuh uh ah an nek ding pen an lim kihuan in ah, ak khawng kigo in, tua pen i lup ma deuh a kine in, nui lingling in an kine in tua tawh kilum ahi ve. Tua hun sungah i gen nop tuamtuam, a tuamtuam teng kigen ngeingai ci ni. Inn khualam khawng bei hih ding om khol kei in ah, gen ding om zong a bei pah pai lel in cin ci mai ni in ah. Tua pen a taktak in ah hih lamate a ding bangin pen innkuan hun zatkhopna hi ei. Nitakin na ut bang khat ne uh, ahi zong na lup kuan na lup ma deuh in ah hih family time la dingin nek khat vaihawm ding, zangkhawm ding, tua tawh hih lehang pen i hun, innkuan hun zatkhopna tawh innkuan pen cidam ngiat hi ci. Halleluiah. Innkuan cidamna piang hi ci. Tua bek tham lo in ah i innkuan in ah tua sungah i kipahtawi nadingte a kipan in ah i kipahtawi loh nadingte a kipanin tua hun sung hun kila thei ahi ve. Gentehna in ah tua ci lawmlawm kei ve ni in ah, ahi zongin ah a tuamtuam idea i kipiak nopte, i kihilh nopte zong kizang thei tua laitakin ah. Ahi na, a dang ciang hilh leng pen kitaina vive suakta. Tua mi laitakah family time pen i zat ding pen, innkuan hun pen i zat ding thupi mahmah hi. Tua in innkuan cidamsak ngiat hi ci. Mataw innkuan cidamna hi ci. A diakdiak in ah ei bang innkuan cidam, innkuan cidam nading family time a zang lo Lai Siangtho sungah kua kimu thei hiam cih leh Siampi Eli te innkuan kimu thei hi. Siampi Eli te innkuan pen bang ci hiam cih leh Siampi Eli in ah a hun neih khempeuh pen biakna tau mai-ah meihal biakpiakna pia in ah a hun teng khempeuh bei khin den. Tua ahih manin ah a tate a zi tawh hun nei lo in ah, tua hangin ah a tate pen in ah na tatsia in ah biakna sungah biakpiakna ding a kipaipih, meihal biakpiakna ding a kikeng salim ci teng khempeuh pen amau a phei a lian na gukhia in ah zu le sa tawh, numei gina lo teng tawh na omkhawmin tua bang a zat tak ciangin ah Pasian thangpai mahmah, zadah mahmah hi. Bang hang hiam cih leh hih laitakah family time i neih loh manin ah, innkuan hun i zat loh manin ah tua bangin ah a sia thei. A diakdiak pastor-te bang peuhmah Mangkangten bel nei, ei ang ei Zomi pastor sungah tua bang pen zong kigelsak kei, a diakdiakin ah pawlpi a mawhsak hi khang, kuamah mawhsak hi khang, a diakdiakin vacation zong pen a kineih vet lo hi. Tuate khawng pen Mangkangte bang leh pai dingin innkuan hun nuam a kizang ding tua khawng. Tua ciangin ah ei a pen appointment tawh, pawlpi Pasian hehpihna tawh nek le dawn, innkuan inn thung a tuamtuam kisamin siate pen hun bit a a kipai tawntung in ah i zi ta tawh i kikhol hun ding pen khat veivei ciang tawm pha mahmah hi ve. Tua hi ciangin gimsa pen bel thu ngen in lum ding hi den kei pong ahi ve. Bang hang hiam cih leh i innkuan hun ding piak ding pen i tawl khit nung, i vakna takah tuamtuam teng tawh i gim khit nungah hun kipia zo lo in tua tawh i hun bei in ah tu ciangciang bang a tamzaw i zat ding pen hamsa kisa pianpian. Ahi zong hih family time pen siate bek hi kei, i vekpi in pawlpi mimal kimin i zat ding thupi mahmah hi. Halleluiah. Zang siam hi lehang innkuan hong cidam ngiat ding hi guai. Innkuan zong etlawm ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in innkuan a cidam ding a deih ngiat hi. Innkuan khawng gawmsa khawng pen i kibalkhiat kik a, a sia lam i pai leh Topa pen a lungkim ngei lo na hi ahih manin ah tuni in ah a diakdiak in tuni in ah Sia Dang Boihte i Jubilee sungah innkuan cidam theih nadingin innkuan hun zong zang ding hi hang. A tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh zaknop ei. A tawpna maw? A tawpna zaknop mahmah in ci ei. Understanding, kitelsiamna. Innkuan ah kitelsiamna a om lohna munah innkuan buaina piang hi. Innkuan ah kitelsiamna om lo, i pasal i gamtat zia, i zi i gamtat zia, i pasal i duh a deih, i zi a duh a deih, bang lungsim nei a bangteng uk ci kitel loh manin ah innkuan ah i cidam lo hi. Ahi zongin innkuan ah i kitelsiam tak ciangin ah i cidamna a pian theih nadingin ah hih laitakah Efesa lian 5 a neu 25 bang hiam, bang ci hiam cih leh, a neu 22 ah, zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasalte uh thu na mang un. 25, pasalte aw, Khristian pawlpi it in a pumpi a piak mah bangin na zite uh na it un. Hih laitakah thuman ding le it ding pen i tavuan hi. I zite in pasal thu pen hong man ding amau tavuan. Bang hang hiam cih leh innkuan lutang pen pasal in Topan koih in ah, pawlpi lutang pen Khazih ahih manin hih laitakah lutang pen a nat loh nadingin zite in thu i man kul hi. Zi thumang lo khawng a nei khate pen a lutang nana ding la lai ve. Maw, lutang na ding e. I zite in thu hong mang kei mawk peuhmah le i ngaihsut tam mahmah ding, lutang na ni tum den ding ve. Ahi zongin ah i pasalte lutang a nat loh nadingin ah zite in thu mang ding. Tua ciang i zite pen a lutang khawng a nat loh nadingin khuasik dahna khawng linga lau a linlin loh nadinga bang cih ding? It kul hi ci mawk hi guai. Halleluiah. It ding hi ci. Zite khawng pen bel i pau ciang lingsak laklak lo ding e. Ahi na, pasalte kam khat pau in zite pen nat tun natna na vei pahpah ci khawng mawk hi ve pawlkhat pen. Lau lua. Lau lua. A pau bek zong kihta mah tawh ahi na. A aw bek zong kihta. Oi, na pa hong tung ta e, a but zing king guapguap ta hi ci khawng mah tawh ahi na. Pate pai nangawn a lot ngah kiam mawk e pawlkhat maw. A kongkhak hon dan khawng cih khawng. Tuate pawl ah pen hih laitakah a diadian kitelsiamna, kitheihsiamna om kei leh innkuan sungah buaina piang tawntung. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah khat le khat pen kizahtak ding, kitelsiam ngiat ding. Ka zi in bang duh hiam, ka pasal in bang duh hiam, bang namte deih hiam, ama uk bang namte hi hiam, ama i ginat lohna bang teng hiam, ahi na, ama a ne cet a ta cet khempeuh pen i telpih ding a kitangsam na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Zi pawlkhatte pen a ne mahmah thei, pasal pawlkhatte a ne mahmah thei. Kei bangin kei a ne cet hong kigen ni, mi ka gen tak ciang nawngkai lo ciang, nawngkai thei ciang ah. Kei a ne cet le bel tu ciangciang kei le kei ka kitheihna ka zi in zong thei le num mawh ing. Lumu zi pen a ne mahmah hi ziau kei a pen. Lumu zi limlim zo lo. Lawmte cih dan a koi ka koi teng kha pen a nai zo nawn lo dan hi na. Lumu zi hat lo ci ni. Sanggamte bang peuhmah, sanggamte pen Kawlgam am diudeu ka hopih ding ahi ve. Hopih zo lo, kei ginat lohna tua pen. Bang hang hiam cih leh lumu zi zo lo. Phone hopih zo lo suak mai ding ka hi ve maw thu in ah. Ahi ciang hih lumu zi pen kei a ne cetna hin, amah in tua cin hong tawsawn hong cihcih leh i a ne cet lian pen tawh hong kawk ahih ciang a sawtna ciang kiheh thei mawk ahi tua pen. Ahi ciang i a ne cet lian pen tua pen i kicihna dingah a gen dan i siam kul ka cihna hi maw. Ahi na, i a ne cet pen gente i zo lo khat pen a na in ah i kaih leh bah ding. A na in i cih leh sing bang peuhmah a tang mahmah, khauh mahmah khat pen a kawi dingin ah mei a sasak lo, tui a diah lo pin hih ci koih ziau lecin a kawi man kitan ding ahi ve. Tua mi i zawh loh thu khat pen i zawh theih nadingin sing bang peuhmah a kul i deih leh bang cih thakhat thu a kikuai loin a keusa bang ahih leh tui a diah in ah meisa hang in ah hong duai ciangah a kikuai ahi ve. A kikuai pan ahi ve. Tua mah bangin i deihna khat a tangtun theih nadingin ah bangci lampi tawh tua deihna tangtungsak ding cih pen hih laitakah kitelsiamna, understanding i neih kul mawk ahi ve. Pawlkhatte in zan ci mawk ahih ciangah innkuan a dingah tua pen hamsat cih ta hamsa. Ahi ciang mimal a ding hamsa, nupa kawmkal a ding hamsa. Tua ahih manin laitakah i kitelsiam loh man thusia lianpi piang thei. Tua ahih manin ah kitelsiamna pen thupi peuhmah hi ci gen nuam hing. Ahi ciangin ah pau le ham nangawn zong pawlkhat pen a pau ziauziau, a ci ziauziau, a gensuk ziauziau kiom. Pawlkhat pen kamkhum mahmah in a gen khempeuh pen mi a ding a zaknop, pawlkhat pen a gen khempeuh mi a ding a thalkiat kei zong om kiom. Tua pen mi kim i a ne cet a ta cet om ahi ve. Ahi zong tua teng khempeuh pen i nupa kawmkal ah i zat tak ciangin ah koici lam tawh zang ding. Nong tua ci hopih ciang hamsa, nong tua ci gen ciang ken thuak thei keng. Tuate nangawn pen hih laitak zianphuan mahmah i kigen kul na hi mawk ahi ve. Tua bang a om tak ciangin ah innkuan cidam thei pan hi ci. Halleluiah. Peter masa lian 3 neu 7 bang ci hiam cih leh, tua mah bangin pasalte aw, note sangin na zite uh a thahat lo zaw deuh ahihna thu na phawk un. Note mah bangin Pasian piak nuntakna a ngahte ahih manun na zite uh zahtak bawl un. Tua hi leh na thungetna uh bangmah in hong nawngkaisak lo ding hi. I biakpiakna nangawnah zong innkuan kilemna a om kei leh i biakpiakna khawng a mawkna suak thei. Lungdamna Gospel bang ci? Biakpiakna ding nong pai ma un ah bang ci? Mi khatpeuh tawh kilungnop lohna, kisiatna khatpeuh om leh mawhmaina na kila unla, na kithum unla, tuate khempeuh a sian khit tak ciangah keimah bia dingin hong pai pan un ci tang hial liang ahi ve. Tua hi ciangah innkuan sung khawngah kitawngsa, kiphunsa, kilem losa khawng biakinn i pai hangin a khat veivei tak ciangah i thungetna Topa'n hong dawng lo thei hi. Tua mi nuntakna sungah tuni-in ah i kitelsiam nadingin ah Topa tungah thungen ding hi hang. Tua ciangin ah ka thukhup nadingin ah khat gen nuam ing. Honeymoon. Honeymoon pen ei hih lai i tun tak ciang honeymoon khawng thei in ah, honeymoon pai pen en pen a piau dan a kingaihsun kipai ziau ahi ve. Gam thak khat peuhpeuh va muhna, ahi zongin ah mun thak khat peuhpeuh va tun theihna, mi muh khat va muhna dan a kituat ziau. Mangkangte in honeymoon a patkhiatna pen bang hanga honeymoon kipaisak hiam cih leh, lungsim pianzia kitel nading a a kipaisak hi ci mawk hi amau pen. Hih nu pen a lungsim bang, tun nupa hi mawk ahih ciangin, hih pa pen a lungsim bang cih pen innkuan a ding ding ciang bang dan lungsim pua hiam cih kitel nadinga a kipai hi ci ahi ve. Ei a bel a piau dan a mun khat pai ci dan hi. Hih a la nupa kop khat pen honeymoon pai ci. A paina hi lai-ah Grand Canyon mah tawh hih laitakah tua suang sanpi. Tua honeymoon pai uh hi ci. A nupa uh a honeymoon pai un ah tua pai tak ciangin bang ci hiam cih leh, a nupa uh a sakol tua mule i cih sakol neu kelkolte e. Tuate kawm uh in ah, a kawm tak cianga a lawmpa khat tungah tuang, a lawmnu khat tungah tuang in tua hih canyon sung teng tua vak thei dingte va vak ding ci-a pai uh in ah. Tua pen a lawmnu a sakol tungah kahtoh tak cianga a sakol in ah lel pian a dam thei lo. A sakol pen pai in kisuih kha in ah tuk ci. A tuk ciang a lawmnu in ah tua khat veina ci a sakol bil ah gen hi ci. Tua ciang pai leuleu, sakol tho in pai leuleu in ah, a sawt lo a pam ah kisuih kha in tuk leuleu ci tua sakol pen. A lawmnu in ah bang ci, tua nih veina na za hia ci hi ci. Tua ciangah pai leuleu, a gamla lo tun khat tak ciangah a sakol tuk leuleu in, a lawmnu in a thum veina na za hia ci-in a ip pana a thau neu lakhia in a sakol kaplum pah giap hi ci mawk hi ve. A lawmpa in, "Wai, bang ci mawk?" ci-a ki-awng lela dan uh hi tua kai ve. A lawmnu in ah, "Tua pen a kipatna," ci ci. "Tua pen a kipatna," ci. Thau tawh sakol kaplum pah mah lam honeymoon pai. Nupa kizom ding tua kihtak huai dia guai. Baih lo ding ahi ve. Lauhuai mahmah ding ahi ve. Hong telsiam kei, hong kap pah lian ni mawk ahi ve taktak a maw. Ahi zongin ah tua kipat pen a lawmpa in ka lawmnu pen hih bang hi mawk ahih ciangin ah, siatna khat peuhpeuh om leh khentat manlang ding, khut manlang ding, mi lauhuai khat ahih manin ci-in ah, a lawmpa in a lawmnu zia en in ah, tua bangin ah a om uh tak ciangin ah, a teek dong uh kiteng zo hi ci mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng dih ni guai. Nupa kitelsiamna i cih tua hi. I zi pasal in ah a lungtom mi, a lungduai mi hi thei inteh, ahi zongin ah hih laitakah i Lai Siangtho simna mah bangin tuni in ah i nuntakna sungah a gina mi, a gina lo mi zong hi thei ni. Tua ciang i nuntakna kum 45 khualzinna paina sungah hamsa, i zi, i pa, i tate tungah hamsatna zong om thei inteh. Ahi zong tua teng khempeuh i nawk theih nadingin tuni in ah itna nei ding, lungsim kipia ding, kitelsiam ding, kiniamkhiat ding, khat le khat kipahtawi ding. A kitelsiam mi hih nak leh hih laitakah innkuan cidam ding, innkuan nuamsa ding bek tham lo in ah, Topa hong piak inn pha lo pha zo em tak ciangin ah, Topa innkuan cidamsak ding a, inn cidam ding a, sawtpi tak Topa hong zangsak bek tham lo in ah, buaih lai hi, college freshman kum khatna a kai hi Kim Bawi a dingin zong cidamna piangin, innkuan nopna piangin, nupa kal zong hong kizopna hong senpi bek tham lo in ah, na khempeuh ah Topa in i mai hong tangsak ding a, i hihna khempeuh ah Topa in hong lawhcinsak theih nadingin tuni in ah i gen kammalte ahi, i cidam in, a cidam innkuan suah theih nadingin ah, nupa kitelsiam, ki-it, kizahtak, khat le khat kipahtawi in, siatnate pelin, khat le khat in thu i neih tak ciangin ah, a niam lam kituh lehang, Topa in tua tungtawn thupha hong pia in, innkuan kum 20 kiten bek tham lo in ah, kum 70, kum 100 kitenna a bawl zo dingin Topa in thupha hong pia in hong kalsuanpih ding hi cih ken tua teng hong gen hing. I genna sunsun Topa in thupha hong piaksak hen la, a za ngai mite adingin Topa in ama thupha, ama hoihna hong musak ngiat ta hen. Tu-in ah i vekpi in dingto ni in ah guai, praise and worship te hong hih laitak hong pai in ah, phatna la sa in ah, tua khit tak ciangin ah thupha piakna le an lek le dawn a dingin ah ken hong zom suak mai in ah, tua tawh tuni hunte a khak hi ni. thupha hong pia in ah, na hoihnate hong musak in Topa, nangmah hih lai ciangah nangmah nong itnate Topa Pasian, kote tan dia kilawm lo zah ciang dongin thupha nong piak manin min kong pahtawi uh hi. Tuni in Topa Pasian, nangman Topa nong kepnate kum 45 hi zongin, kum 20 sung ahi zongin Topa Pasian nong tonpihnate hih bangin ah hong musak in, a diakdiakin Topa Pasian, tapa Sia Dam Boihte adingin, aw nangma kithuahpihna, nangma nasep kum 20 cinna ahi zongin, nupa suah in Topa, pumkhat in Topa kalsuan, Topa kum 20 cinna ahi zongin, ama pian kum mahmah kum 45 cinna ahi zongin Topa lungdam kohnate sungah nangmah hong tuangin Topa hunte nuamtakin Topa nong kalsuanpih manin min kong pahtawi uh hi. Tunin Topa ka pulak kammal om ahi Topa Pasian, a cidam innkuan ka pian theih nading un ah nangman Topa thupha hong pia inla, na tate innkuan tung mahmah ah Topa nangman limpha dingin bawlsak inla, pawlpi etteh tak leh Topa pawlpite adingin, aw ka mai uh ah Topa Pasian, a madawk innkuan leh Topa ka etteh ding uh innkuante ahi dingin ah thupha hong piaksak ta in. A innkuan hong cidamsak inla Topa, nangma thupha tawh Topa hong tuamsak inla, innkuan kizopna ah, tate tawh kizopna, nupa kawmkal kizopna, aw tate pilna ahi zong Topa nangma nasepna sung ahi zongin, hihna khempeuh ah Topa muibun henla, madawk henla, nangma kithuahpihna ngah dingin tuni-in ah lungdam kohna Jubilee Topa hong suaksak ngiat ta in. Topa lungdam ung, hunte i ciang nong kalsuanpih bek tham lo-in ah nangma ompihna nong ngahsak nadingin zong na khut sung kong ki-ap uh hi. Tuni-in laitakah hong pai a ta pawlpi mi khempeuhte tungah i Pa Pasian mavan daupaina hong pia ngiat ta hen. Kal khat sung tawntung sepna bawlna Topa nong makaih henla, ama adingin ah i hihna khempeuh leh i taksa ding zonna vaihna khempeuh ah Topa lamlahna, Topa kithuahpihna in ah hong ompih in hong makaih tawntung ta hen. Innkuan sungah, i pawlpi sungah, i mimal nuntakna sungah Topa in ah a lamdang takin tuni a hong ompih bangin ompih henla, i hihna khempeuh ah Topa in a thupha tawh hong pungvuh ngiat ta hen. Tuni in ah Sia Thang Boihte innkuan in lungdam kohna China Jubilee a bawlna uh hau in ah amaute innkuan adingin zong i Pa Pasian a maipha hong tan henla, innkuan cidam, innkuan nopci leh a lawhcing a muibun innkuante Topa in hong suaksak ngiat ta hen. Amaute tung panah hong luangkhia hi itna ankuang Topa in thupha hong piaksak henla, ankuang nekna dawnna hangin ah mimal kim in cidamna, Pasian hoihna muhna leh pilna siamna ngahna, inn lungdam kohna dingin ah inn sungah sawtpi tak nuntak theihna ding thupha san nading leh naupangte tungah diakdiak Kim Boih adingin ah pilna siamna ngahna leh a innkuan kizopna mahmah uh a cidam ngiat, a daupai ngiat a suah nading ankuang Topa in hong suaksak ngiat ta hen. I Pa Pasian nopna om henla, a nedawnte tungah zong Topa ompihna, Topa hong piak cidamna leh Pasian thupha i sanna Topa in hong suaksak ngiat ta hen. Tuni-in ah hih laitakah Pasian a itin ama maipha zongin a pai a ta mimal khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khrist tatkhiatna thupha leh eite nusia loin a tawntung hong makaih a hong ompih tawntung Kha Siangtho i lamlahna, makaihna, kilawmtatna in hih lai-ah hong paikhawm mimal khat kim khat ciat tungah tu leh tawntungin hong tung hong om den tawntung ta hen. Amen. Topa in thupha hong pia hen o. Topa in Sia Thang Boihte innkuan thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khut beng ziahziah ni ei guai, lungdam mahmah hang ei.